Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Man hana geutanyoe, kon ka han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan hana cit kureueng luar biasa, Allah neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi daripada seukian banyak umat-umat Nabi nyang geupeugét lé Allah, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Gara-gara jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan, nikmat aman, beumacam-macam nikmat. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe, hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada gurée-gurée kamoe mandum. Abu, Abon, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim, Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat dan Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka trok bak teumpat nyoe. Dan istimewa pula kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, dan penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe. Tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat lam gampông nyoe. Imum mukim, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, istimewa panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Meunan cit nyang terakhir, penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, sebagaimana geusampaikan lé protokol, malam nyoe tanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud. Walaupun tanyoe nyoe ka beuradu jadwal. Artinya beuradu jadwal pilkada tanyoe pih lam buleuen Maulud. Nyoe teungoh sibuk ngon memilih-memilih sebagaimana ka lheueh geusampaikan Pak Camat nyang bék tampaki. Man kali nyoe soe talakée Teungku, meunyoe bak lôn nyang peunteng nyang gét talakée bak Allah, beukirém peumimpin nyang jujur lé Allah. Sabab nyoe geuthat treb ka rindu teuh keu peumimpin gét nyan. Ya, teuma talakée bak Allah nyang meunyoe nyang gét kali nyoe neupiléh, ya Allah. Man meunyoe reuncana ineuk peungeut kamoe lom kali nyoe, ya Allah, Teungku nyan pulang bak droeneuh, ya Allah, sigoe. Dan beuneupeuleumah dali sigoe, ya Allah, ipeungeut kamoe sabe-sabe, ya Allah. Teuma gunci jih meunoe sagai. Nyoe bék lôn peugah, nyoe hana peugah keu masalah caleg. Teuma lôn meupeugah meunoe. Ubé nyang kana pakon geutanyoe hantom geukirém nyang gét lé Allah. Rupanya gunci jih bak tanyoe, bak masyarakat. Allah geujanji dalam Quran, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Nyoe janji Tuhan. Lau anna. Jadi bahasa ureuëng beuet nyoe teugeumulai ngon lau Tuhan nyoe payah meureumpok. Jareueng, langka. "Lau anna ahlal qura amanu," kheun Tuhan. Jikalau na saboh-saboh pulau, saboh-saboh wilayah, saboh-saboh daerah, neupeugah lé Allah, "Amanu," mereka beriman. Lagée tanyoe nyoe kan ka tameuiman. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi ka meuiman. Tapi ék meumada ngon meuiman nyan? Han. Geutamah Tuhan, "Wattaqau," beutakwa lom. Nyan, puta beutakwa geutanyoe beutapeubuet lagée geuyue lé Allah. Nyan meunyoe ka tameuiman dan tameutakwa geutanyoe, Allah geujanji keupada geutanyoe, "La fatahna," sungguh kami bukakan, kheun Tuhan, "barakatim minas sama," beureukat di langét. Teuhah pintoe langét treun rahmat keu geutanyoe. Alheuh nyan meunyoe ka geubuka pintoe langét, geubuka rezeki di bumoe lé Allah. Tapi bak ujong jih geujanji Tuhan, "Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe ka sulet, kheun Tuhan, ka peungeut lôn, kheun Tuhan, nyan ka preh azeub lôn, bima kanu yaksibun, puta nyang ka kausahakan. Meunyoe meunan Allah han geukirém peumimpin gét keu geutanyoe, meunyoe tanyoe hana gét. Nyan gunci sagai. Pakon cit takalon Brunei Darussalam nanggroe bé ôk minyeuk, bé teut minyeuk. Nanggroe beuet karu meusigoe hantom. Meunyoe keu kaya, kaya that Hasanul Bolkiah di Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah moto mantong méuh deungon na moto dari méuh. Teumasok ureuëng nyang teukaya di dunia Hasanul Bolkiah. Tapi hantom tadeungoe Brunei Darussalam pernah teujadi demo. Di Brunei Darussalam hantom pernah jituntut presiden mundur atau raja mundur. Nyan neukalon, rupanya masyarakat gét. Tanyoe di Aceh uroe nyoe han geukirém peumimpin gét, i Tuhan pakon han kirém tanyoe hana gét. Ijih meunoe cuntoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Tabeudôh malam nyoe ramé-ramé, tabeudôh tajak bak dayah u Samalanga meusi. Samalanga atau bak Abu Kuta Krueng. Nyan takalon teuk bak dayah Abu Kuta Krueng geutat jai teungku-teungku inan. Na teungku nyang ka glah limong, ka glah nam, ka glah tujoh, ka glah 10, ka glah 12, na nyang ka abéh glah ka geuduek droe ateueh rak. Hana lé glah. Ija ridak dua-dua ôn sapo ka bak takue ngon bak ulée meuputa. Beudôh teungku-teungku nyan mandum geutamong lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang, rupanya ka siab mandum, geubeudôh Abu Kuta Krueng teungku geutamong Abu lam meuseujid. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan dubnan jai teungku-teungku bak dayah Abu Kuta Krueng. Meunyoe geutamong Abu Kuta Krueng lam meuseujid, kira-kira soe dong imum? Ék mungken teungku laén geujeuet dong imum? Geujeuet? Meusi reutak lôn, lôn jak keunan, ideh bak brodeh payah kudong. Ideh bak aneuk reunyeun payah kudong. Pakon ramé that teungku-teungku laén. Tapi teungku laén pih han geujeuet dong keu imum, pakon? Rupanya di antara ureuëng-ureuëng saleh, na nyang leubeh saleh lam kawan. Abu Kuta. Meunyoe meunan gobnyan tayue dong keu nyan. Meunyoe tanyoe gét teungku, ureuëng nyang leubeh gét tapeuduek keu peumimpin. Nyan gunci. Meusi tanyoe gét mandum di Aceh nyoe, pasti tapiléh ureuëng gét. Meunyoe tanyoe ureuëng carông, pasti ureuëng carông nyang leubeh carông bak tanyoe tayue dong ukeue. Pakon uroe nyoe tapiléh peumimpin bangai, tanyoe pih sadub ngon peumimpin nyan. Hai satu tambah satu 11 dia. Nyan na cit gét lom satu tambah satu 11, nyang gura satu tambah satu minggu tu. Aci neueu contoh nyang paleng toe beuh. Tabeudôh tanyoe nyoe lakée meuáh contoh bak kan. Tabeudôh tanyoe ureuëng gampông meu nyoe, tajak u laôt. Taék lam bot pukat langga. Padum droe lôt lam pukat langga? Lôt 30. 30 droe lam pukat langga. Ban taék 30 di pukat langga, lam bot pukat langga, tajak u laôt. Sigoe minggu ka i laôt. Eungkot hana rôh. Dudoe kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka sigoe minggu i laôt hana rôh eungkot. Meunyoe meunan jak taseumayang, jak. Beuyak teuh taseumayang." Pakat seumayang, tueng ie seumayang, mandum ban 30 ka tatueng ie seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh, ék mungken tatelepon Teungku Imum i gampông tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Ék mungken tayue jak Abu Kuta Krueng geudeh u laôt tayue dong imum? Ahan. Meunyoe meunan sabe-sabe hana seumayang teuh nyan pasti meutulak-tulak dong imum. Kadang kah keu imum. Tho sidroe teuk ikai luweue hana paih. Padahai luweue watée isôk paih, watée yue dong imum ka hana paih luweue peugah. Kadang kah sidroe teuk, iroe ku han paih, hanjeuet ku Fatihah. Kadang kah, nyan meunyoe tayue dong pawang, meusi pawang bot nyan. Pawang, neudong droeneuh keu imum. Isôk lé pawang, kutrom keu lam ie teuh. Nyang kawoe ngon tapak u darat keudeh. Padahai tayue dong jih keu peumimpin, tapi tanyoe lakée trom. Meunyoe meunan meutulak-tulak teuh kadang ju, kadang ju, kadang hai. Rupanya dong teuh cap dong sidroe. Idong ju jih, jih nyang dong nyan pih Fatihah hana rôh cit. Cara tueng ie seumayang hana rôh cit. Pakon? Hasil kon pemilihan, tapi hasil tulak-tulak. Hasil tulak-tulak, ka tulak kajak ju kah, kajak ju kah, kajak. Bèk ya keu nakée ilikot, ilikot. Nyoe tanyoe ka meunan uroe nyoe. Kajak ju bèk ya keu nakée ilikot. Nyan watée plueng awai-awai ilikot plueng. Ya kan? Ujong geudong ju gobnyan keu imum, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah," geupaleng brung mi beudôh eungkot. Nyang geukheun lé Teungku Imum nyang dong nyan, "Hai kapap ma keu katiek pukat laju bagah." Iseuôt lé awak likot, "Kami na hinan kah imum kutrom kakah lam pukat." Nyan, neukalon. Soe awai phon teumeunak? Nyang awai teumeunak phon soe? Teungku Imum, teududoe teunak Teungku Imum. Nyang keu meunan tanyoe uroe nyoe. Tatulak jih keu peumimpin, iteunak tanyoe lé phon. Alèh nyang meudurong meutateunak jih meusalop teumeunak. Jadi pakon han geukirém peumimpin gét, sabe-sabe hana gét teuh. Nyoe kon hana gét ureuëng jauh laôt, biasalah, enteuk kapreh lôn lom bak jalan. Sapeue jeuet tapeugah lé di Aceh nyoe. Nyan meusti lagée nyoe kan, na ureuëng peuék bak HP nyan ikoh tang nyan, nyan pasti beubiet lôn ikoh. Ikoh ipeuék bak TikTok, meujiteunak teuk lôn lom lé ureuëng. Nyang keu nyan buet. Sapeue jeuet tapeugah lé, di ureuëng peuék pih ikoh paih bak tang nyan ikoh. Ya, meunan. Inan edit, ijih peuntang nyan itamong péng. Jih mita péng, droe kumeuramah. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, gunci jih adalah geutanyoe beugét, insya Allah geukirém lé Allah peumimpin gét. Tanyoe piléh peumimpin saban geutanyoe meukawen. Aci neukalon ureuëng meukawen, nyoe lam inong-inong nyang ka na aneuk nyoe kan ci neukalon, neukalon ateueh lakoe droeneuh maséng-maséng, bék neueu ateueh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Aci takalon lakoe droe teuh maséng-maséng, Allah geukirém lakoe keu geutanyoe meunurot tanyoe. Meusi tanyoe lakée meuáh ureuëng beuet, tanyoe ureuëng beuet pasti meurumpok lakoe sabe-sabe beuet. Kadang cit gurée teumeureumpok. Bak seumeubeuet-seumeubeuet malam nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb, geutanyoe nyan hai basa ureuëng beuet nahu kan. In huruf syarat ngon peue tajaweueb, jaweueb lé Abla Radeh aneuk inong ngon pha teungku. Ah, meunyoe meunan, meunyoe kah kajaweueb ngon pha, lôn pih jaweueb ngon pha. Meunyoe meunan tapopok-popok pha aju keu. Meunyoe meunan teungku sabe teungku meukawen. Nyang na sikula lam kawan sineuk sabe-sabe sikula meukawen. Nyang inong bak Polindes tinggai, lakoe bak Kapolsek. Peurumoh bak kanto camat, lakoe guru bak SMP. Le meunan kan? Lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat i rumoh. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh seumula i likot. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geumeukawen. Artis ngon artis meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya geumeukawen. Nyang habéh gura lakée meuáh ureuëng geumadée sabe-sabe geumadée geumeukawen. Ya kan? Ah, umumnya nyoe kon tahina, tapi meunan geupeugah lé Allah. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan tanyoe ukeue beugét. Ya, meunyoe jeuet ukeue kan, bék lé nan deungoe nyoe. Droeneuh na nyang ba aneuk miet neupeuseungab. Nyoe lé peue pané pasukan lé dum nyoe. Oh, nyoe kayu kisah lom bak teuk. Ka, mi eus. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab, neucok neugidui. Pané maté, manok saboh-saboh muphom gidui aneuk hana maté. Jadi Allah Taala le meunan geupeugét lé Tuhan. Ya, meunyoe tanyoe gét, insya Allah kira ureuëng gét. Nyang keu meunoe Pak Camat ke? Ha, nyoe lôn peugah bacut bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ureuëng syiek lôn tuan. Nyoe teuk pemilihan, watée keuneuk pemilihan, bila peureulée meudua malam teuk sigohlom pemilihan, tapeugét instruksi lam gampông, bila peureulée baca Yasin ramé-ramé. Baca Yasin meudua malam. Talakée bak Allah mandum beukirém lé Allah peumimpin nyang gét. Bék lé peumimpin peungeut-peungeut. Bék na reuncana lagée awai uroe jih nyoe peugét jalan tol i langét. I langét peugét jalan tol. Hai Ma'ruf Amin jameun kan? Kana pigi iping inoe peugét jalan tol di langét. Rupanya sampai inoe hat, hana lé-lé. Ya, nyoe na reuncana lom keuneuk cét langét, hom. Bukai lé, kon nyan taneuk peugah. Jadi malam nyoe taulang keulayi mantong masalah Maulid Nabi. Jadi malam nyoe tapeugah lom ceurita Maulud. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, peue that neupeugah that-that seuôt?" Rupanya meunoe jih, malam nyoe tapeuingat ureuëng nyang ka tingat. Nyang han item tingat, adak tapeuingat that han item. Maka meunyoe bahasa watée tacas lagée tacas HP na neueupluek, taculok cas keudeh cok bak bintéh, bak listrik, nyoe hinoe bak alat nyoe beuna alat ngon tampông apui. Maka apui hideh itamong keunoe, pakon na alat ngon tampông apui, ngon drop apui. Tapi meunyoe taculok cok nyan, syab taculok bak bintéh, ujong taloe taculok lam plôk rukok, nyan hana peue tapreh, han itamong apui. Na muphom nyan? Tapeuingat ureuëng nyang ka tingat, kadang-kadang ka tuwoe, supaya ngat tingat keulayi. Maka Allah Taala ci neukalon, sang-sang tapike tanyoe keupeue tapeuingat ureuëng ka tingat. Allah Taala sabe-sabe geupeuingat ureuëng nyang ka tingat. Dalam Quran meunyoe talop teungku le that-that Allah geuhôi ureuëng meuiman, geupeuingat ureuëng meuiman. Nyang seubeunarnyoe meunurot geutanyoe dak meudeh nyang peureulée peuingat ka ureuëng kafé teungku. Kafé nyang peureulée tapeuingat. Tapi kon, ci neukalon dalam Quran Allah geupeuingat ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah." Hai ureuëng meuiman, ka seumayang. Ureuëng meuiman geupeuingat Tuhan. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Hai ureuëng meuiman, ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman, ka lôb lam Islam beuseumpurna. Ci neueu sabe geupeuingat ureuëng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman, ka jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai ureuëng meuiman, ka pajoh nyang gét, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Jadi peringatan Allah umumnya lam Quran keu ureuëng meuiman. Ni that-that Allah nyang geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafé. "Ya ayyuhan nas," na geuhôi Tuhan. "Ya ayyuhan nas," hai manusia. Tapi nyang geuhôi kafé, adak meudeh kon keu kafé nyang peureulée peuingat. Rupanya tapeuingat ureuëng nyang ka tingat. Tapeugah ceurita Maulud keu ureuëng nyang tem khanduri Maulud. Nyang han tem khanduri Maulud siribée alasan geumita, teutab gobnyan han geutem khanduri. Geutanyong bak tanyoe, na ayat Quran nyang yue khanduri Maulud, na hadih nyang khanduri Maulud, adak tapeugah alasan geuseuôt lé gobnyan, Nabi hana geuyue khanduri Maulud. Rupanya gobnyan kon dali, tatanyong bak gobnyan, toh dali han geubi khanduri Maulud. Gobnyan pih hana dali. Watée hana dali, pucit droeneuh han jeuet khanduri Maulud. Hom, pokok jih han jeuet geuseuôt. Rupanya dali nyang kuat bak gobnyan cit teusét bak ma geuh kon kriek geuh. Nyan takat. Jadi ureuëng nyang ka han item tingat nyan beurangkapeue tapeugah. Aci neukalon kan bak HP kan, neukalon bak HP. Ipeuék dakwah-dakwah kamoe dum bak HP, watée ipeuék dakwah nyan tapeugah ata gét, ikomen lé ureuëng nyang kon-kon. Beungéh. Rupanya hana peue peugah lé keu jih nyan. Maka nyang paleng yo teuh Allah meunoe geupeugah lam Quran, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah na nyang ka geutôb pintoe até ureuëng, nyan hana peue peugah lé keu ureuëng nyan. Geutôb pintoe até, "Wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Geugunci até Tuhan, geutôb punyueng Tuhan, geutôb mata. Nyan hana peue peugah lé. Maka keu ureuëng kafé peue geukheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru sawaun." Sesungguhnya kafé kheun Tuhan, meunyoe jih ka kafé, meunyoe dalam tafsir geuboh contoh Abu Lahab, Abu Jahai, nyan awaknyan nyan, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Saban, kafé nyan saban. Peue saban. "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi naseuhat atawa hana, bak ujong jih la yu'mi, hana meuiman. Beutabi naseuhat that ujong han meuiman. Nyoe ka troh masa lagée uroe nyoe neukalon. Na ureuëng taneuk naseuhat, keu soe taneuk naseuhat? Pak Camat, tanyoe geupeugah lé Pak Camat masalah Honda keunan idrop nyang model knalpot blong. Teusu Honda nyan. Di Jawa ipeugét lé polisi lheueh idrop, icok aneuëk manyak nyan ipeuduek bak knalpot, ipudeb igas. Bum, bum, bum. Tapi lagée soe cit lah. Judi online na tapak camat peugah tanyoe. Nyan macam ipeugah. Tapi meunyoe tanyoe jiwa peunjudi barangkapeue jeuet teutap judi lah ulée. Han gadôh. Ureuëng meunyoe ka iduek jiwa judi, macam jeuet keu judi. Hana online meunan online laén, hana online bak HP, mak nok meulot imeujudi. Imeu'en bola futsal poh 4 malam jipiôh, Teungku, imeujudi. Imeu'en badminton malam, ikeue meulasah imeu'en badminton. Imeujudi. Ipeugah, "Hana meujudi, Teungku." Peue cit? Bayeue-bayeue ié sagai, nyang keu nyan judi hai lempap. Bayeue-bayeue ié nyan judi. Bayeue-bayeue bola jih cit. Ikeue meulasah imeujudi. Rupanya meunyoe jiwa judi, moto jak bak jalan jeuet keu judi. Tanyong nyoe, nyoe Kurnia, that tamong Kurnia. BL padum tamong. Nyan trok bak BL moto gob tingat jih. Nyan kala. Saban lagée meunoe lakée meuáh cuntoh. Meunyoe lam ulée jih kan sam lagée ureuëng cuntoh lam ulée jih meunyoe basa tanyoe kiban tapeugah tu. Lam ulée jih keu inong saja-saja keunan. Di ulée jih inong saja. Meunyoe kheun tanyoe kan iluweue kolor saja lam ulée. Nyang ureuëng model nyan teugeudi ipok i moto, pum ipok lé moto, jigilha ulée-ulée, beureutoh ulée, nyan kon utak lam ulée jih. Tapeuriksa, iluweue kolor lam ulée. Hana tatu'oh peugét lé nyan lam jiwa jih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neukalon teuk Allah geupeuingat. Padahai lagée cuntoh meunoe neukalon. Allah geupeuingat ureuëng nyang meuiman. Allah geupeugét macam-macam dalam dunia nyoe, teumasok geupeugét makhluk lé Tuhan. Na makhluk nyang paleng raya lam dunia nyoe, dan na makhluk nyang paleng ubeut that-that. Makhluk nyang paleng rayeuk peue ta lé? Makhluk nyang paleng rayeuk lam dunia peue ta? Itanyoe di gampông meunyoe nyang na taturi gajah sagai kan? Gajah ilée. Seuôt aneuk miet muda, "Hai Teungku, gajah hana rayeuk Teungku, pakon leubeh rayeuk dinosaurus." Dinosaurus nyan na dalam hayalan, na dalam, peue takheun imajinasi ureuëng, tapi hana dalam keunyataan. Nyang neueu langsong na dinosaurus. I gampông meu na dinosaurus. Nyang na keu Dina Mariana sagai. Nyan ata hayalan kan? Hana meutateujan pi peugah ratusan ribu tahun yang sudah terjadi. Saban lakée meuáh kan? Saban lagée keujadian covid uroe nyan kan? Covid ipeugah na virus kan? Ha, virus nyan. Kiban virus nyan, tatanyong bak dokto, hai neutu'oh peugah dokto. Sampai lôn kalon ipeugét di spanduk bak jalan, "Hati-hati virus, jangan lupa pakai masker," ipeugét gamba virus lagée boh aneuk geurundong bak lheueh teupajoh keunan. Ha, berarti virus hi aneuk geurundong ju keudeh. Nyan meunyoe uroe nyan kon tapeugah, nyan idrop teuh. Ka? Ci neukalon, Allah geupeugét gajah. Gajah nyoe makhluk nyang rayeuk geupeugét Tuhan. Alheuh nyan geupeugét makhluk nyang paleng ubeut lé Allah, leubeng bahasa tanyoe. Leubeng. Meunyoe bahasa keudoktoran, kumeun, na di miyueb kumeun nyang paleng halôh sagai tanyoe virus ikheun. Tapi tanyoe bék tapeugah keu virus ngon kumeun, leubeng laju nyang biasa geukheun lé ureuëng Aceh, leubeng. Nyan leubeng ka cukôp ubeut, gajah ubé raya. Nyoe dua boh keulompok manusia kalon. Nyang peurtama dikalon lé ureuëng kafé. Watée ieu lé ureuëng kafé, peue jikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan, nyang kheun kafé. Di Tuhan nyan geupeugét gajah cukôp le manfaat. Moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah. Kayée raya-raya lam glé tayue tarek bak gajah. Jadi barang-barang brat nyoe le jeuet ikeureuja lé gajah, artinya kheun kafé, gajah nyoe le manfaat keu ureuëng. Kheun kafé. Nyang keudua, keumeun geupeugét Tuhan. Nyang keupeue kheun kafé? Keupeue geupeugét keumeun Tuhan? Keumeun nyan halôh that-that. Bék an tanyoe tarek honda rhot lam lueng, aneuk manok rhot lam lhok han ék tarek. Meunyoe meunan Tuhan hana buet geupeugét keumeun. Nyan ikheun lé kafé, hana buet Tuhan. Nyan, i Tuhan peue nyang geupeugét, Allah peue nyang geupeugét nyan tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. Itanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Tanyoe ureuëng meuiman ci neueu cara kalon, itanyoe kon hanya na mata ulée, tapi tanyoe na mata até bak iduek iéleumé. Nyoe ngon até nyoe ci takalon ngon iéleumé. Tanyoe ureuëng meuiman meunoe cara kalon. Allah geupeugét gajah meunurot tanyoe ilée, meunurot tanyoe, Hana aneh gajah. Pakon? Seubab gajah nyan rayeuk, peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk. Ulée gajah geupeugét Tuhan ubé dispenser. Aneuk mata gajah sineuk-neuk ubé senter dua baterai. Geupeugét babah gajah ubé amak siet paya. Alheuh nyan geupeugét pha gajah ubé taméh meulasa. Até gajah ubé yong ma. Geupeugét lambung ubé dispenser, ubé magicom. Geupeugét rahim gajah, bak iduek aneuk gajah, lam pruet gajah, ubé kulkas dua pintoe. Meunyoe meunan ata raya-raya nyan seucara akai geutanyoe hana susah bak peugét, pakon ata raya-raya. Itanyoe kon keu gajah nyang meupikeran teuh, nyang leubeh meupikeran teuh keu leubeng. Allah geupeugét leubeng nyan, peue nyang na bak leubeng na bak tanyoe. Leubeng na mata, tanyoe na mata. Leubeng na babah, tanyoe na babah. Leubeng na até, tanyoe na até. Leubeng na jantong, tanyoe na jantong. Leubeng na ginjal, tanyoe na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na rahim, leubeng pih na rahim. Nyang abéh gura, tanyoe tameuaneuk leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Sehingga na ureuëng di gampông meu nyang aneh, rumoh ubé raya, moto ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, meuka le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh dua. Meunyoe meunan itanyoe nyang meupikeran teuh keu leubeng. Andai kata Allah geupeupisah, geucok até geupeuduek óh laén, até leubeng, jantong geupeuduek óh laén, ginjal geupeuduek óh laén, geupinah-pinah Tuhan, geukheun bak sidroe dokto nyang ka ahli, aci pasang siat lagée nyoe. Aci pasang beu udeb keulayi. Hanjeuet tapasang gu. Itanyoe meuta-eu mantong susah teuh kiban cara Allah geupeugét udeb dan berkembang biak meuaneuk. Meunyoe meunan iteubiet surah bak geutanyoe saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah kuasa di atas tiap nyan ka tateupeue Allah hebat. Meunyoe meunan teungku Allah peue nyang geupeugét nyoe untuk meutamah iman ureuëng nyang ka meuinong droeneuh. Nyang ka meuiman. Meunyoe meunan tapeugét peringatan Maulud malam nyoe, supaya geutanyoe nyang tem khanduri Maulud nyoe beumeutamah-tamah yakin teuh, adak jeuet bék tapiôh-piôh Maulud nyoe sampoe maté geutanyoe beuna sabe geubi umu panyang lé Allah beu-ék takhanduri Maulud. Ya, ka nyoe lôn keumeung cerita keu Maulud. Pakon taperingati Maulud nyoe? Dalam donya nyoe na uroe siuroe nyang paleng gét. Mulai phon jeuet donya sampoe kiamat donya, na uroe siuroe nyang paleng gét. Peue uroe nyang paleng gét? Adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu soe gét nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah Isra dan Mi'raj. Pakon Nabi neukalon Allah langsong ngon mata ulée. Jadi kalon Allah nyan nikmat nyang luar biasa. Maka untuk Nabi pribadi nyang paleng gét uroe Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Pakon tapeugét Maulud? Ci neukalon, bak Maulud nyoe rupanya meusapat ubena keubaikan. Ubena buet-buet gét ilôb lam buleuen Maulud. Ci neukalon nyoe itamong ubena buet gét lam buleuen Maulud. Itanyoe khanduri Maulud hai mi watée khanduri gampông tanyoe ci neukalon. Beudôh sidroe ureuëng geubloe iték, geubloe manok, geubloe eungkot mangat-mangat, bloe udeueng macam-macam dum tatagun di rumoh. Watée tatagun di rumoh lheueh tatagun mandum tapasoe lam rubeng. Hinoe mantong pasoe lam rubeng kan? Hana. Lam talam. Pokok jih ho nyang neupasoe bula umpang pih jeuet. Lheueh neupasoe mandum nyan neucok neuba u meulasah, neuba u meuseujid. Nyoe ata nyang tatagun nyoe, taba u meuseujid, nyan ata nyan peue ta geuboh nan? Ha? Maulud. Idang. Khanduri. Tapi nama jih adalah seudeukah. Seubab watée taba keudeh u meulasah ka hana peureunah tatumpok-tumpok geukheun, nyoe 50 saboh beuh, 50, 50, 50 saboh tumpok, saboh tumpok. Na? Hana. Meunyoe meunan cok nyan mandum jok keu seudeukah. Na geuyue meuseudeukah lé lam agama? Ah, ci takalon teuk lam Quran. Nyang keujeuet meunyoe peugah lé ureuëng maulud hana lam Quran, ci neu-eu nyang tapeubuet nyan mandum na lam Quran. Meunyoe meunan lam Quran phon bak meurumpok ban tabeuet, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng-ureuëng meuiman kheun Tuhan, ureuëng meuiman nyan alladzina yuqimunas shalah, ipeudong seumayang. Alheuh nyan wa mimma razaqna, peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. Ata nyang ka lheueh kamoe bi keu jih, razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Watée lheueh geubi Tuhan, nya rupanya. Nyang keujeuet nyoe watée ka lheueh geubi Tuhan meuseudeukah. Nyan tanda ureuëng meuiman. Meunyoe meunan ba jok keu seudeukah ka na lam Quran saboh. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau deungon seuteuguk air. Geuyue meuseudeukah walau saboh glah ie meunyoe basa lé. Keujeuet meunyoe trok ureuëng lakée seudeukah rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bi seudeukah aneuk." Ya, nyan bék taseuôt-seuôt meunoe tanyoe. Lakée meu'ah, hana poi. Nyang meunyoe geuteu'oh lé ureuëng lakée seudeukah geuseuôt, ma nyang seuôt nyan soe cit, kaméng. Seubeunarnya meunyoe ta-eu geupeugah Nabi han geubi tulak ureuëng lakée seudeukah walau bisyurbati ma'in. Meusti teukeudi hana sapeue na takheun bak ureuëng nyan, "Ho Teungku, lakée meu'ah Teungku, meunyoe péng hana, ie neujieb, lôn cawoe ie dua neuk jeuet." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Uma, hana peue, bah lôn jieb ie bak keudè." Nyang keu ta-eu ju lam rumoh puta na. "Hai Teungku, nyang na bantai jeuet." Bantai leubeh, teubak na leubeh bantai tuha saboh. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hana kupuwoe ku." Oh, ka keu laén, hana tueng, ka keu. Nya, meunan. Rupanya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubi Tuhan. Nyan yunfiqun. Maka neukheun lé Nabi meuseudeukah. Teuma di antara seudeukah-seudeukah nan teupeue seudeukah nyang paleng gét? Paleng gét seudeukah, nyang paleng meuharga seudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah deungon iéleumé. Nyoe nyang cukup rayeuk pahala seudeukah. Maka na sidroe ureuëng geukheun, "I Teungku gadôh peugah-peugah seudeukah." Gobnyan hantom geumeuseudeukah, nyan salah. Pakon? Meuseudeukah peugah ngon iéleumé nyan leubeh yum daripada meuseudeukah deungon, maka meuseudeukah nyan nyang na iéleumé meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng nyang na harta geumeuseudeukah ngon harta. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Nyang na pikeran geumeuseudeukah ngon, meukiban cara seudeukah pikeran, bi pikeran nyang gét keu gob. Nya, bék pikeran pungo sabe-sabe jok gob. Nya, ata gob peugah han tapatéh, ata tanyoe peugah pih han jipatéh gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ci neu-eu sipeue nyang peurtama, meunyoe meunan lam buleuen Maulud na meuseudeukah. Nyang keudua, watée lheueh taba u meulasah u meuseujid, nyan khanduri nyan, seudeukah nyan keu soe tajok? Keu soe? Na tom peureunah neu-eu lheueh geutumpok-tumpok geukheun, anggota dewan tamong ju dalam, pak camat tamong u dalam, aneuk yatim jak lét ku geumandum. Na tom keujadian meunan? Hana. Meunyoe meunan geubi seudeukah nyan keu aneuk yatim ngon fakir, na geuyue lam Quran. Ah, ci neu-eu teuk, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na ka tusoe peundusta agama kheun Allah? Peundusta agama nyan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng han tem bi makanan kepada fakir miskin. Adapun lam buleuen Maulud, cit tabi bu aneuk yatim dah. Bi bu fakir, adak meusangkira jeuet di Aceh meunoe tapeugét Maulud na. Sangkira jeuet. Itanyoe Maulud kon 4 buleuen kan? Bék lé nan deungoe. Bék hék jak trok keunoe peugah haba keudroe-droe. Bunoe peugah lé ureuëng jak ba siaran kaum muslimin muslimat teumalam kunjungilah dakwah Teungku Abdul Wahid yang akan geubicarakan. Teutrok keunoe droeneuh pih peugah haba. Brat geuh nyan peugah haba ngon nyoe. Nyang gura kan susah gok-gok di sampéng, i gob ini deungoe lôn han jeuet, gadôh deungoe gobnyan, habéh dakwah-dakwah ata gobnyan hana jiteupeue, ata lôn hana jiteupeue. Ka, Aci deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan mi, adak meusangkira jeuet kon, sangkira jeuet. Nyang paih mulod di Aceh, bék meusigoe tapeugét. Meusi saboh keucamatan, tapeugét instruksi Pak Camat kan, nyoe ide Pak Camat, meunyoe jeuet kan. Sang-sang meunoe, mulod bak tanyoe keu 4 buleuen di Aceh. Itanyoe di Pidie 100 uroe mulod nyoe kan. Ci neukalon, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe takira keu buleuen, ka 4 buleuen. Sangkira tapeugét laju kan, 12 mulai bak 12 gampông nyoe, 13 gampông jih. Meusi padum boh na gampông lam keucamatan nyoe. Bék meusigoe. Hinoe gampông nyoe sigoe, hideh gampông jih lusa, lusa raya gampông jih. Meunan ju nyan sang habéh-habéh mulod nyoe. Ureuëng gasien meunyoe seumpat 4 buleuen lagée nyan ban 40 boh gampông, meusi na peugah nyoe padum ploh boh gampông na nyan mandum rata na. Meusi 4 buleuen kan 100 uroe, 100 uroe mulod. Ma ureuëng gasien peue nyang ma, u laôt bot-bot geutarek u darat. Peue takara i laôt empat i darat dui beudôh eungkot. Awak tarek RBT hana lé tarek RBT, tanyong singoh pat lom mulod, inoe, inan, di gampông nyan, lusa pat, i meunan, rata ngku. Itanyoe roh meusigoe kadang meusi bak 12, gampông nyoe 12, rasa gampông jih blah di 12. Ineuk teuk di ureuëng gasien nyang jak ngon itangen. Ka geulhat lam plastik bak seutang itangen. Aleuh nyan geuwoe keunan gampông nyan, inan pih mulod, geupiôh lom inan, inan pih ka meuteumé saboh umpang teuk geulhat lam bak seutang itangen. Rupanya inan nyang gura teuh taeu seutang itangen ka payah laih beusoe laén sikrek teuk. Teuh geupasoe lam kulkas nyan 5 uroe na peue pajoh that-that thot, ya kan? Tapi sangkira tapeugét lagée bunoe bergilir, lôn tuan rasa, oh, ma cukup mudah ureuëng-ureuëng gasien. Nyan, meunyoe meunan bi bu aneuëk yatim, bi bu fakir na lam kuru, nyan, lam buleuen mulod na keubaikan. Peue lom? Watée tapeugét mulod, tahôi aneuëk miet dayah. Tayue meudike. Nyoe hinoe talo tanyoe Pidie, lakée meuáh. Ilôn kon meunyoe i luwa, jeuet neueu, meusi luwa ideh Aceh Utara lôn peugah, sabe lôn peugah keu Pidie nyoe. Lôn peugah Pidie hayeue that mulod. Teuma na sipeue talo tanyoe, sabab nyoe tapeugah perbandingan. Tabandeng tanyoe ngon Aceh Selatan. Na neueu bak HP Aceh Selatan ni meudike? Aneuëk muda ban saboh gampông ngon ureuëng tuha meudike rab saboh gampông. Nyan talo tanyoe. Itanyoe uroe nyoe kon. Beudôh hai aneuëk miet dayah mulai beungoh meudike awaknyan sampoe poh 12. Eunteuk dudoe barô trok geutanyoe tuha. Awaknyan seumeuseut geutanyoe keumeukôb. Itanyoe trok tinggai ron-ron lam plastik, beudôh jak woe. Aci ukeue tapeugét lagée nyan. Jak ju aneuëk muda mandum duek meudike mandum, oh ma jibeudôh seumangat teuh. Bila peureulée lheueh meuseulaweuet-meuseulaweuet, barô tapajoh khauri beusama, leubeh bak nyan barô tacok kok mantap, ya kan? Ya, bak tanyoe le nyang model-model lagée lôn peugah bunoe, jak mantong wét-wét keunan hana phom urosan, abéh nyan paih khauri trok keu nyan. Hai kon mandum, kan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tahôi aneuëk miet tayue meuseulaweuet. Ibeudôh aneuëk miet meudike na meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet na geuyue lé Allah. Hana saboh ibadah nyang Allah tageuyue keu ureuëng Allah geupeubuet, hana, keucuali tok saboh. Allah geuyue seumayang keu ureuëng, tapi Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji teungku. Tapi nyang aneh sipeue, teuh lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue keu tanyoe. Puta meuseulaweuet. Awai Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi nyoe. Maka geukheun di dalam ayat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaih." Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Awai Allah peubuet, barô geuyue peubuet bak gata. Meunyoe meunan hebat that seulaweuet. Hebat that seulaweuet. Maka lam buleuen Maulud na seulaweuet cukup luar biasa. Meunyoe meunan ibadah seulaweuet mieu pasti geuteurimong lé Allah. Ibadah laén meusi seumayang, nyan golom teuntée geuteurimong lé Tuhan. Pakon? Na syarat-syarat. Syarat tui seumayang beubeutôi tôb aurat, bacaan macam dum, nyan, meunyoe beuseb syarat barô geutueng. Tapi bak meuseulaweuet pane syarat-syarat droeneuh? Na iseumayang tameuseulaweuet pih jeuet, adak hana iseumayang pih jeuet, beurangkacan jeuet. Nya, meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe pasti geutueng lé Allah, tapi na syarat bék ôk sagai, teubaca buroh. Até baca buroh, ya. Sebab na ureuëng teubaca seulaweuet meunoe ci neukalon. Jameun di Pidie nyoe kan, lôn treb that-that ka lôn dakwah di Pidie. Treb that-that ka. Maka di Pidie nyoe lôn rata gampông lôn tupat. Insya Allah lôn tupat. Bak-bak nyang hana tupat droeneuh kadang lôn tupat lôn. Di Pidie, manyak kukon dan lôn na cara lôn di Pidie. Meunyoe neujak pat lewat Panté Raja, bak ulée tutu Panté Raja, neuwét uneuen bak binéh laôt nyan, Engku Haji Nadar nyan, nyan syedara lôn. Nyoe, neutanyong bak Engku Haji Nadar nteuk. Nah, ka, nyang lôn meupeugah keu nyan, keu lôn bangga-bangga nyan lôn peugah nteuk. Ka, nyang lôn keumeupeugah bunoe. Di Pidie jameun meusti seulaweuet kan, lagée bunoe seulaweuet, atai na dakwah seulaweuet. Nyan nyang baca seulaweuet jameun geuék ju Teungku Imum. Teungku Imum, bila peureulée geuchik ék jameun, geuék Teungku Imum ngon geuchik geudong laju geupeugah meunoe. Tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet, geutakat ju Teungku Imum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Aci neueu bacaan jih roh mandum nyan, abéh roh. Ya, ya Nabi, salamun alaika. Trok kheun. Ya Rasul, salamun alaika. Ureuëng baca hinoe beutôi, ureuëng nyang dong di miyueb geuseuôt, "Ya Nabi, salamun alaika." Nyan bandua meurumpok pahala, ureuëng dong di wateuh meurumpok pahala, tanyoe nyang dong di miyueb meurumpok pahala. Uroe nyoe kan, lakée meu'ah, taundang awak meuseulaweuet hana ka tupat-tupat. Tijak keunoe dudoe yue dong deuh tanyoe. Pada saudara-saudara mandum, tadong mandum tanyoe tameuseulaweuet. Meucari tiji. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah. Iyue kheun bak tanyoe, han putôh urat pruet teuh. Ijih ka 6 buleuen ilatihan, itanyoe barô malam nyoe tameulai. That takarat ipo muntah teuh. Ureuëng agam lheueh geudong kamoe-kamoe tuha, ureuëng tak kamoe ngon Pak Camat. Pane meukarat lom i ramaian. Aku pun sambot hana teupeu seuôt, tacok rukok, pimpin rukok keudroe. Na pahala? Hana. Ya, ni kan. Alèh nyan bak peutimang irama salah bacaan. Nyan pih han meurumpok pahala. Aci neudeungoe seulaweuet lawét nyoe, nyang ka seuréng takheun-kheun, tapi tuwoe teuh hana tapeurhati. Ka? Sallallahu, na deungoe lé? Cit deungoe, nyang ka ikheun-kheun barokon. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan salah. Nyan hana meurumpok pahala. Nan tupat salah. Hana, puji deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nya nyang salah. Alaihi wasallam. Padahai tulésan ci neueu tulésan nyoe keulai. Ain, lam, ya, ha, alaihi. Tapi watée baca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alai wasallam." Hi hana, nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Nyang beugak-gak awak meuseulaweuet. Ci tanyong bak-bak ulama keulai. Nyoe talôn peugah, hana pahala nyan, hana meuho puho, hi nyan damir nyang keujeuet peunteng tabeuet. Ya, meunan. Jadi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, beuna hi. Ya. Ka? Meunyoe meunan hai mi meutuwah seulaweuet nyan, neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keuadaan ria. Meuseulaweuet jeuet dak ria. Padahai amalan ria han geutueng lé Allah. Tapi bak meuseulaweuet saboh geutueng. Jeuet ria seulaweuet. Ria pat iduek lam hati. Uma bangga tu watée tatarek, tingat teuh nyoe su lôn kôb lagak, tingat teuh meureumpok pahala. Tapi bak seumayang han. Sidroe ureuëng geudong seumayang, "Allahu Akbar." Meupeugah-peugah teuh, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Lam até tingat, geukôb lagak su lôn. Hana pahala. Hana pahala, sebab gara-gara bak meuseulaweuet jeuet. Bak meuseulaweuet jeuet ria. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Ci neukalon ureuëng meuseulaweuet ka macam irama. Di geutanyoe tuha jameun retak-retak kamoe ngon Pak Camat jameun irama tuha awai. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Meusti pakai irama nyan keu seulaweuet jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnun jami'un bikhisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Meusti pakai irama nyan, jeuet. Geutôi lé ureuëng inong kamoe irama droe meuteungku, irama toh, irama jameun, indung, indung, kepala indung. Hujan di udi, di sini mendung, pulop nyan keu irama seulaweuet jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Jeuet meureumpok paha. Teuôn muda kamoe lagu India ngku. Jeuet. Mangkiban teungku. Ka kheun ju kura keuh. Teuba ilôn han jeuet lôn, han jeuet lôn, nyang lôn tiru-tiru lagu-lagu nyan jeuet. Na lôn meurunoe-meurunoe that treb ka saboh, ata jameun that pi jameun ata awai, masa-masa muda Mithun Chakraborty. Na ikheun lé Mithun meunoe ikheun jameun, kana? Sawan ka mahina, faban ikari syur. Diara reju miridil mide seban mana shibor. Nan teupeue makna? Cit takheun mahé mantong. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban kari syur, mandi pagi pakai rinsor. Ai ngon Cina tameukawen, ngon rinso payah tameunoe. Bèk meukleh tahi. Nyang peureulèe peugah kon keu nyan, irama nyan pulop bak meuseulaweuet jeuet, pakon jeuet man. Mangkiban cara teungku, sawan ka mahina. Nah, kan? Sallu kamallu hu ala nabi Muhammadin khairil basyari. Silakan. Meunyoe meunan beurangkapeue jih irama asai beurôh meureumpok paha, tapi nyan khusus di luwa lam seumayang lagèe ka meutuléh, hanjeuet. Hanjeuet bèk enteuk jak peutamong irama nyan bak meuseulaweuet lam seumayang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Hana meujan lheueh seumayang. Kah. Meunyoe meunan takira bahasa. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu, syuruga, wa na'imuha, dan nikmat syuruga nyan, liman yusalli wa yusallim alaih, geuseudiakan lé Allah keu ureuëng nyang tem meuseula. Meunyoe meunan ci neueu lam buleuen Maulud tapuwoe bak thot, na lam Maulud nyoe na meuseudeukah, na bi bu aneuëk yatim, na ureuëng meuseulaweuet. Aleuh nyan peue lom lam Maulud? Na silaturahmi. Nyan nyang hayeue lom. Keujeuet teuh Maulud bak tanyoe undang gob-gob neukalon. Ka hantom na pernah keujadian jitipék pamflet ureuëng gampông laén bék jak keunoe kamoe Maulud beuh. Hana. Watée peugét Maulud gampông meu rupanya ureuëng-ureuëng sagoe geuhôi ka nyan. Undang ureuëng bak sagoe. Ureuëng-ureuëng bak sagoe geuteubiet, man bak teungoh cit ka awai lom geujak. Hai nyang bak sagoe geujak. Nyan ka taundang silaturahmi. Meunyoe meunan silaturahmi, bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Meunyoe meunan ka na silaturahmi. Nyang keujeuet lôn peugah meunoe cukôp le keubaikan lam buleuen Maulud. Aleuh nyan peue lom Teungku? Taundang ureuëng-ureuëng malém, taundang ulama-ulama, taduek sajan gobnyan, tameusapat-sapat, tameumumat jaroe. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Ureuëng nyang mumat jaroe ulama lagée mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe mumat deungon jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah. Ureuëng nyan sajan lôn dalam ureuëng mumat jaroe ngon ulama. Nyang keujeuet teutrok ureuëng malém pakon ureuëng meurupah-rupah jak mumat jaroe ureuëng malém. Geutanyoe teuh tajak hék tajok-jok jaroe meusidroe tan sotong. Teuh tabeuet jaroe tu ureuëng, ibeuet jaroe lom, lakée tampa lôn nyoe. Rupanya ureuëng malém tajak rungkôm bak jaroe, tajak com bak jaroe. Rupanya mumat jaroe ngon ureuëng malém lagée mumat jaroe ngon Nabi, geupeugah lé Nabi. Nyan neukalon. Julusu sa'atin indal ulama, taduek saboh watée ngon ulama, tateumanyong agama lom ngon gobnyan. Nyan leubeh gét daripada taibadat trok meu-70 thon. Meunyoe meunan hayeue that lam buleuen Maulud dumpeue na. Aleuh nyan peue lom na lam Maulud nyoe? Nyan nyang luar biasa lom. Bila peureulée nyoe, nyoe keu jih mantong lôn meupeugah. Keu ukeue, mudah-mudahan. Ya, ho ketua pemuda kan. Nyoe pidie sang insya Allah ipeubuet lé awak nyoe. Ukeue tapeugét kan, habéh tapeugét nyan mandum lheueh ka khauri Maulud, bila peureulée bék peugét dakwah ilée. Dakwah dudoe tapeugét. Puta cit tapeugét Teungku, tapeugét lomba ilée. Lagée 17 Agustus neukalon, 17 Agustus ka ipeugét lomba. 17 Agustus main bola rak sibuleuen lam gampông. Peue 17 karab mupok 17 sigoe teuk mantong bola. Abéh 17 tanyoe ci neukalon na lomba macam-macam, lomba panjat pinang, nyan lomba-lomba nyang hanjeuet keubuet tu. Hanjeuet nyang reuloh akhlak, reuloh adab, reuloh etika. Lomba nyang kana ci neukalon, lomba makan keurupuk bak rumoh sikula. Cok keurupuk leuhat boh bak beuneung, yue pajoh bak aneuk miet sira deueng. Persis lagée kaméng pajoh ôn geureunong. Maka hana akhlak, hana adab. Nyan soe nyang peurtama nyang hana adab Teungku? Ureuëng nyang peugét lomba nyan hana adab. Geupeureuloh adab aneuk miet. Padahai nyan tapeurunoe bak aneuk miet, bék pajoh makanan rak wie, beupajoh makanan sira ngon jaroe uneuen, bék sira jak, beusira duek pajoh makanan. Nyoe mi kan? Nyan, nyata nyan ka tareuloh. Trok bak ayat lomba lom ipeugét 17 Agustus, lomba puplueng-puplueng peurumoh kana. Na, tingku peurumoh puplueng. Nyan meunyoe roh geupuplueng peurumoh droe geuh ka jeuet. Meusti peurumoh gob geupuplueng hana balek lé baki. Pat taneuk lapor? Jak lapor bak Kapolsek. Ikheun lé ureuëng nyan, lôn lomba bak. Man peujeuet hana peugisa lé, lewat lé deungon puplueng. Aleuh nyan peue lom lomba, ci neueu lomba nyang kana hanjeuet meukeurakaat pih. Puta lomba lom 17 Agustus. Lomba masok karung kana. Tamong lam guni kan. Lôb lam guni plueng-plueng. Tanyoe Aceh nyoe, hana puléh-puléh lé bangai. Até darurat militer lam guni ipasoe. Até keamanan hana ipasoe, lôb keudroe cukôp bangai. Ka jeuet teubiet lam guni hai bangai hai. Peue lomba lé nyan? Hana meujeuet keu lomba. Lomba manjat pinang na ni. Manjat pinang. Ék bak pineung. Lheueh ikoh bak pineung, ikoh pucôk, jinyéh ngon halo, iboh gumok ngon glu keudeh. Jiikat teuk i watèe deh ayan dispenser, geupangen ubeut saboh kan. Bola ipeuduek inan, peuduek bendera siôn. Alèh nyan boh rambot ilat nyan. Udah ék rak tikhan gampông ureueng ék. Nyan watèe ék pih geugilha bahô ngon. Gilha ék ateueh bahô ngon. Nyang gura watèe karab trok, watèe han trok lé BO teuk, ateueh ulèe ngon gilha. Di nyan pih teun. Jeuet gila bak ulée hana beungéh. Bak jak cok ayam. Tapi meunyoe teungku peugah, teungku-teungku itu nak ma keu teungku nyan geupeugah engket-engket. Kurang aja teungku nyang kawoe ka tanyong bak ma keuh. Kah hai ka deungoe kèe peugah ma kah ku galak keu kèe. Nyoe kepala aku. Tapeue jak peugah lé kah? Nyoe bit, nyan lagèe nyan jih, jih pakon hana soe komen, keupeue keunoe teuh kupeugah ngon gèt ngat mubah hanjeuet bak kah. Jih kalon. Bak pineung nyan ramé-ramé dudoe mat bak ngon hana pat ngon di ureueng ék ka geusuet bajèe-bajèe ngon ileue-ileue maén bola geuh ék. Oh watèe ureueng diyueb idéh ka meulipat aki hai geuteulé lé ka rhot, watèe rhot rupanya hana pat mumat, geumat bak ileue ngon. Ma ileue-ileue maén bola geumat. Man sira rhot ngon ka tatarek ju ileue ngon. Igob HP dum bak jaroe. Makon buet suet ileue ngon lam kawan ramé. Ibak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh sikhan bak teubiet. Iboh pi boh pineung nyan teubiet. Ka jeuet piôh, ha, ka jeuet piôh dah. Ukeue tarubah mandum. Ha. Tarubah mandum nyan tapeugöt lomba nyang bermanfaat. Tapeugöt lomba nyang na pahala, nyang na manfaat keu ureueng. Puta lomba tapeugöt. Nya, ci deungoe ho ketua pemuda ka. Ho Pak Geuchik, Pak Camat, neupeugöt meunan ukeue Pak Camat. Mudah-mudahan beupanyang umu Pak Camat nyoe neubi lé Allah. Ka, tapeugöt lomba, puta lomba. Nyang peurtama tapeugöt lomba azan. Nyang keu manfaat kan? Aneuk-aneuk muda nyoe mandum ikot lomba azan. Bila peureulèe enteuk tabi hadiah, karena aneuk muda nyang ikot tabi hadiah Honda saboh. Honda Raya nyan keunan. Honda peue nyan nyang model teuta-ék nyang curup ateueh tangki nyan keunan. R15 nyan, pokok jih watèe ék curup ateueh tangki, teureubah ateueh aspal, baru curup ateueh aspal dua-dua. Nya Honda nyan jitabi saboh. Taeu enteuk nyang juara sa nyang lagak azan bila peureulèe tagaji khusus jih. Tajok péng 3 juta jih untuk azan mugrib di masjid. Leubeh-leubeh di masjid tanyoe neukalon masjid Trienggadeng kok lagak masjid. Luar biasa masjid, lôn kalon saat nyoe tuléh Islamic Center. Nah, ureueng geupiôh mandum inan macam ureueng-ureueng meukat dum, ureueng-ureueng luwa teuh lewat, ureueng-ureueng Malaysia sigoe-goe geujak daerah tanyoe, awak Medan lewat, ipiôh bak masjid. Nyan taeu nyang lagak su nyan jih tayue azan mugrib, seubab ramé ureueng deungoe. Enteuk taeu nyang lumboi dua, nyang kureueng gèt bacut jih insya, seubab hana that lé ureueng deungoe. Taeu nyang reuloh that azan jih suboh tayue. Na neukalon bak TV sithon nyang ka u likot. Sithon nyang ka u likot sang, awak Meulaboh bèk salah. Awak Meulaboh saboh jikot lomba azan di Arab. Lomba azan seluruh dunia ipeugöt keunan. Awak Aceh meureumpok juara dua watèe nyan, ya. Kenapa kan? Bak HP jih neutuléh, ya. Ya, ibi péng lé peumeurintah Arab, watèe azan, imoe awak Arab, nyang ban lagak su azan. Nyan ijok péng keu jih 3,7 miliar. 3,7 miliar sigoe azan di Arab. Nyang meunyoe inoe gampông nyoe, 300 boh reuloh meulasah han taneumong péng di nan. Taeu enteuk, ya lagak su kan. Ya, nyan azan mugrib laju bak masjid binéh jalan nyan cit bila peureulèe nyang lagak-lagak su. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Bukan. Ilôn pane ék lôn musu lôn ka tiep-tiep malam. Mulai mulod phon tan mulai sampai nyoe han ni, buleuen 12 keudeh tapiôh. Pajak ék tamusu. Tapi agak-agak nyan dah beudôh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Teuta-eu teuk nyang kureueng lagak bacut, insya tayue azan. Hayya 'alas salah. Nyan ka udeb TV bak keudè na peulé. Hana that soe deungoe lé. Nyang reuloh that suboh tapeuduek. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe. Ajok péng 300 untuk sibuleuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mangka Teungku Imum sagai deungoe. Teungku Imum nyang na teungoh geutui seumayang, geumusu Teungku Imum bak kulah. Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, tuwoe roh iseuôt, ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, mang kukheun lom. Geutôi Teungku Imum bèk lé. Roh ijih pih tanyong lom, kan kheun lom pih jeuet. Teungku Imum bèk kameudawa bak mik. Bukai lé. Peugöt lomba-lomba azan. Nyan manfaat. Puta lomba lom peugöt. Nyoe ci deungoe, nyoe keu ukeue, persiapan keu ukeue. Bèk peugöt dakwah ilèe, peugöt lomba ilèe, lheueh mulod. Puta lomba lom, lomba tahfidz Quran. Hafai, cukup penting ka i Aceh. I Aceh penting that ka hafai Quran. Ka lheueh ta-eu reuloh that ureueng baca Quran. Ngeri-ngeri teuh tadeungoe. Na ureueng baca Quran lagèe, ya Allah, Tuhanku. Lagèe tanda-tanda tsunami ni, lom. Hai alif lam mim meutuléh, na nyang baca alama, alama baca. Ma geuseuôt lé ureueng nyoe, geukheun lé ureueng jih, lagèe nyan, lagèe nyan ka neuba syariat Islam. Nyang gura di ureueng baca nyoe pih hana roh jih. Neu-eu teuk di Jawa uroe nyoe, talo that-that nyoe ngon Jawa. Uroe jih kon takheun Aceh, Serambi Mekah, hebat that Aceh. Uroe nyoe hayeue di Jawa. Di Jawa ya hafai Quran, aneuk kalon ureueng buta Teungku hafai Quran. Aneuk manyak reutak-reutak nyoe, Teungku, umu 6 thon, Teungku, uma ya hafai Quran ukuran jeuet balek-balek. Dari hinoe jeuet keudeh baca, keudeh u, dari uneun wi, dari wi uneun, pat nyang talop jeuet. Sampai na ureueng peugah bak lôn, hayeue that Teungku, umu 6 thon jih hafai Quran. Man tanyoe Aceh, pane that theun talo, eh? Meuseuri han tatép, lôn kheun lôn, padum thon umu? 6 thon. Hana hayeue bak gampông kah, hayeue gampông lôn lubah. Itanyong bak gampông droeneuh umu padum thon, lôn tanyong bak kah padum thon, umu 6 thon Teungku jih hafai Quran. Umu 6 thon jih hafai Quran. Di gampông lôn, umu 60 thon han jeuet Fatihah. Engka hayeue nyan lah. Teuh geubaca Fatihah, ya gob likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rak tatu'oh likot, amin. Peugöt lomba hafai Quran. Bila peureulèe ukeue peugöt, bila peureulèe tahadu sigoe. Bèk gadoh peugah sabe keu aneuk miet, aneuk miet nyoe tabangkitkan, aneuk miet ngat seumangat, aneuk miet, aneuk miet seumangat ju, tanyoe yah hai ka patah seumangat tu. Bila peureulèe ukeue gabong sigoe ngon aneuk miet lawan ureueng tuha sigoe. Soe nyang talo, talo. Ta-eu teuk nyang jeuet hafai satu juz, tajok péng 1 juta. 2 juz, 2 juta, 30 juz Quran, 30 juta. Meureumpok tiket umrah tu. Nyang tuha-tuha meusiteungoh juz han jeuet geuh, tajok jus jeruk. Bèk taboh saka, beuleu boh limong masam ngak ciret geuh keudeh. Nyoe peugöt lomba. Bila peureulèe tapeugöt ureueng tuha nyoe lomba, cit ka tatu'oh ukuran uroe nyoe ka lheueh tadeungoe dum. Bila peureulèe ukeue lomba baca ayat, hafal ayat-ayat pendek mantong. Ureueng tuha bèk lé ayat panyang, ayat paneuk cit ta-eu jeuet geuh mantong. Bèk tapuroh Teungku Imum, geuh nyan cit ka, nyan ka lewat Teungku Imum, han mungken jeuet keu imum. Nyang hana jeuet-jeuet keu imum. Lomba tajutèh keulayi, lomba doa manoe junub mantong. Nyan tayue keulayi. Ta-eu na ureueng tageumanö junub sayang teuh. Ageudong bak mon ka tikhan uroe ka. Ie lam tima ka geumat, ie geukalon ateueh ie. Watèe geuneuk plè ie ka tuwoe geudoa. Allah. Allahu Rabbi. Ka tuwoe ku. That treb ka hantom keunong. Engkeu seulama uroe nyan, seulama iék darah aku. Iék gula aku, pane na ka hana lé geuthat treb kah. Allah. Allahumma laka sumtu. Buat ka doa buka puasa bak mon. Peugah ukeue. Aneuk muda, aneuk muda lomba dalaé. Tapeuudeb dalaé keulayi aneuk muda. Lam gampông nyoe na dalaé? Udeb, alhamdulillah, mantap nyoe na. Peuudeb keulayi. Bila peureulée peugét pos-pos bak jalan, bak binéh jalan, tapeuduek mik beuraya malam tameudalaé keudroe. Meudalaé. Daerah lôn tuan awai uroe jih, awai uroe jih. Ah, nyan bak bulée keudée, teungku, ipeugét bluko saboh. Peugét lagée balée. Nyang inan meudalaé aneuk muda malam Senin, nyan tiep malam Senin gabong ngon ureuëng tuha. Nyan ubena keudée tôb mandum. Geutôb keudée, hana itôb keudée, na keudée saboh hana itôb, nyan singoh beungoh na peue seumeurah, teungku, icok ék-ék leumo ilabô bak keudée mandum. Rupanya mandum ngak persatuan. Ka keuh ureuëng han geujeuet buka keudée, asai malam dalaé tôb mandum. Ureuëng jak ba ié ngon jak meuseudeukah, keunan meudalaé aneuk muda ureuëng tuha gabong. Teutrok ka teungoh malam, ka trok bak kasidah Burdah. Nyang uroe-uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha na rôh lam kawan. Nyan ban ureuëng jih jameun. Tarék kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Di ureuëng tuha watée kidam, pum, lam sagoe bintéh geuh. Imat lé aneuk muda, ipeubeudah lé aneuk muda, nyoe pula, seumangat geuh, kidam. Abéh nyan meudoa, abéh meudoa meuseulaweuet, baru sama-sama pajoh kuah tuhée. Nan teupeue tuhée? Tuha. Tuhée tuha, kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha. Maka teuh tapajoh sabe-sabe tingat. Nyang tayue tagun bak aneuk dara kuah tuhée, jeuet keu kuah leumak. Meunyoe jeuet keu kuah leumak, alhamdulillah, jeuet kuah masang keueung, ho taneujak. Keu basa jameun tuhée tuha, uroe pagé, uroe siningoh, pagé geukheun, uroe pagé. Kok lucu basa Aceh, canggih basa Aceh jameun. Lagée ureuëng Aceh geukheun jameun, peue aneuk manyak, aneuk manyak hana ka deungoe tut, tut, peue ta tut. Ci boh makna tut. Ci tuléh bak Google, iteubiet sab, jeupeue. Tatuléh tut bak Google, teknologi ultra, hana keudeupu-deupu ituléh. Padahai kon basa Aceh tut. Nan teupeue tut? Ya, basa Aceh jameun kon ka singkat-singkat bahasa. Rupanya tut nyan TUT. T yang pertama tutoe. U yang kedua ureuëng, T tuha. Rupanya tut tutoe ureuëng tuha. Nyang keujeuet kheun bak aneuk manyak, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu. Ah, nyan dan nyak woe ka jeuet kan teupeue tut meulayeue. Ka peugét lomba dalaé. Peue lomba lom tapeugét, Teungku? Lomba tajhid manyét. Cara seumanoe manyét. Cara peugafan manyét. Peunteng aneuk-aneuk muda. Sebab tanyoe mandua ka meuninggai. Ayah tanyoe meuninggai, Abu Syik tanyoe meuninggai, tanyoe meuninggai, aduen adoe tanyoe meuninggai. Beusanggop taseumanoe. Sebab na manyét lakée meuáh mi eu. Nyan manyét tanyoe kon nyang leubeh utama seumanoe cit keuluwarga nyang peurtama. Keupeue geuyue seumanoe bak keuluwarga? Meusti meuninggai ayah, aneuk seumanoe. Sebab na manyét, Teungku, nyang meureumpok aéb watée meuninggai. Na tuoh aéb? Na ureuëng watée tapeusuci, han suci-suci, teubiet najih sabe-sabe. Ladom na ureuëng tateubiet ék nyan khieng luar biasa. Han patéh lé nyang bak Teungku Imum. Alah Teungku Imum hana jeuet peugah, nyan cit geuyue som ata-ata aéb lagée nyan. Keucuali meureumpok nyang gét-gét, nyan sunat peugah. Pasti ban tateumeung manyét, bée wangi, harum, seunyum, alèh nyan meureuôh manyét, nyan sunat peugah bak gob. Hayeue that manyét si pulan keuh, bée kok wangi. Ka lheueh kuseumanoe padahai kan hana kuboh sapeue, wangi that. Nyan peugah bak gob. Tapi meunyoe aéb bék. Na ureuëng meureumpok, "Ya Allah, bée lagée bée WC, tacôm bée WC." Nyan bék peugah bak gob. Bék sampai jak ceurita lom, "Ubé na manyét ka kuseumanoe nyan nyang aneh that. Ukuran kuwoe rumoh kurah jaroe kuboh kupi-kupi mantong bée geuntot jih." Hanjeuet peugah bak gob. Ya, maka meunyoe teukeudi keuluwarga nyang seumanoe hana mungken jiceurita bak gob. Nyang keujeuet beumampu. Nah, maka peurunoe nyan. Bila peureulée peugét lomba tajhid manyét. Alèh nyan peue lom, tanyoe inong, ureuëng inong ikot lomba. Lomba Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah inoe. Yasin Tahtim. Baca Yasin. Bila peureulée lomba baca Yasin beumeusigoe mandum. Ta-eu eunteuk beubèk plek-plok na, beusaré baca Yasin. Hanjeuet mat Yasin bak jaroe. Ta-eu beusampoe habéh eunteuk ék beutôi. Sabab itanyoe meunoe sifeuet tanyoe nyoe lakée meu'ah. Itanyoe yoh gadih-gadih, ha? Yoh gadih-gadih jameun mantong bak dayah, mantong ban-ban beuet mantong takreb, beuet bajuri, nyan rutin Yasin. Asai malam Jumat di dayah kana ya, Yasin. Rupanya teungoh tabeuet bajuri kana soe jak lakée, teuhi teumeubleh bacut. Ban kana ureuëng lakée kah meukawen, nyang gura lakoe pih kon ureuëng beuet. Teuma atai seupôt pane lom Yasin nyoe kon bak kaphé iba. Ban ka iba bak kaphé, Islam kon tinggai ju. Sebab ureuëng inong lawét nyoe ka keunong kupi. Kreueh ureuëng inong lawét nyoe. Ya. Nyang keujeuet ilong han lôn jeuet that duek bak kafe, pekat-pekat teungku bak kafe, keucuali ka teungoh malam. Kamoe nyan seuring muwoe, teumewoe-woe teungoh malam, inan nyan, nyang bak ulée tutu nyan nampak. Ah, bak cék pon keunan. Cék pon nyan. Inan duek ramé-ramé kamoe biasa inan. Ku Faisal Hadi inan ramé lah duek-duek inan. Biasa lôn tuan ku Syukur inan geuprek lôn tapi. Inan kamoe sabe-sabe agam duek. Bak kafe han tajeuet. Ka lheueh lôn duek sigoe. Ban lôn duek bak kafe nyan lampu blek, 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 ijak tukang nyan itanyong, "Minum apa, Pak?" "Teh hijau mantong," lôn peugah, "teh hijau." Teungoh nyan iduek aju aneuk dara nyan sampéng lôn, "Bang, espresso beuh?" Teuingat ku kreueh jih ngon kèe. Kuyue bungkôh kuteubiet ju wan kujeuet duek lé. Kreueh jih espresso jih. Ya, beuna. Jadi kan ka pane lom Yasin tu mak. Ha, itanyoe nyang ka lheueh meukawen, kadang-kadang ka 20 thon tameukawen, hantom lé keunong Yasin. Pajan barô baca Yasin keulai, keu tameulinggai lakoe. Lakoe ka meulinggai, ka tôb ngon ija paték, ka peuduek ateueh kasô, duek sampéng lakoe, ngon ka trok malam nyan sidroe, ka iduek sampéng, eu teuh manyét lakoe sira tôb-tôb muka amoe. Nyang gura seumpat geumpép-pép lom. Geukheun bak lakoe neuh, "Eu, ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, i rumoh ka lheueh kumagun. Ka lheueh kucroh boh iték masén. Neujak pajoh boh panah cit neuh, ka lewat neuh." Neuh, Bang Jul limpat sakét, ka 6 buleuen ka seutrok, hana meulinggai geupatéh lagèe peurumoh geupeugah. Droeneuh hana neudeungoe, neuh, sigoe neupajoh langsong ju. Lagèe-lagèe nyoe lom, puta lom teuma. Honda ka kupeugah bak droeneuh bèk neucok Beat. Bèk neucok Honda Beat, bèk neucok Nmax. Nmax neucok, nyan tôb kredit ukeue lom. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Listrik lôn bayeue, mandum beupulang keu lôn. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Sang-sang lakoe keu lam hotel geuh. Geukheun lé ngon sampéng, "Ka saba, Nur. Ikah mangat ka peugah ni, lakoe keu udeb mantong. Lôn ka meulinggai geuh." Hai Nur hai. Nabi Muhammad meulinggai. Jih Nabi, lakoe lôn kon Nabi. Ngon nyan tim ses. Ka beuet Yasin keudeh Nur hai, ka beuet Yasin, bèk ka peugah nyang kon-kon. Beukocok di Yasin keunoe. Nyang keunyan barô geu-eu Yasin keulai, geuthat treb mantong geu-eu Yasin lé. Geucok di Yasin. Manggeumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Yasin, Yasin. Sang-sang kon adoe lakoe geuh Yasin. Dudoe Yasin, plak geutoh. Meugeusambong teuk, geupike jeuet lagèe jameun. 20 thon hantom geuh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dudoe barô teuingat geupeubuet amin lam Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzi sambong. Roh meusambong that pih. Antang nyoe padahai kon. Igot 15 menit Yasin. Nyoe 5 menit selesai. Amin dok. Ijih meunoe, geukheun lé ureueng jameun kan, alah bisa karena beudumpeue beubiasa. Maka pakon aneuk miet galom wajéb seumayang ka tayue seumayang, keupeue ngak biasa. Pakon aneuk miet galom wajéb puasa ka tayue puasa, ngak biasa. Meunyoe hana biasa, na peue teutré. Ureueng dong imum kan, na ureueng geudong imum. Bang geudong nyan keuseuring bak galon biasa, bak galon bak SPBU nyan keu na musala kan. Meunyan jan halot nyan payah antri na. Nang gura na pernah bang geudong kan, "Allahu Akbar." Ikat nyan na keulompok droe geuh, na padum droe likot. Habéh baca Fatihah, habéh Qul huwa, "Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Geutu'oh lé ngai likot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Igob nyan kan Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Maka lheueh doa lheueh seumayang lam seumayang ju ngai. Azan nyan lagèe azan lôn peugah bunoe, sang-sang keumangat that azan nyan, meusoe-soe jeuet azan. Itanyoe ta azan biasa jeuet, tapi watèe ka tadong dikeue kawan ramé mik bak jaroe nyan meusoe-soe itheun mental ku. Nyoe peureulèe mental beukreueh. Ureueng azan hana mental, bang keunong ureueng peunoh uroe-uroe Jumat ku ureueng geuthat ramé nyan teubayang laju teungoh ta azan, nyan teubayang teusang keunoe mandum ié. Padahai gob lé-lé keudroe meuratéb. Meuta azan teuk. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah akbar. Nyang keujeuet kon mangat, bak tapeugah mangat, tapeubuet cit tes. Na ureueng até komen keu pidato. Peue pidato nyang keu nyan pidato gadoh peugah keu, ci peugah keu seujarah Nabi meuta, ci ék kah nyoe, ék kah. Tanyoe peugah dumpeue salah. Nya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba ukeue lomba Yasin. Abéh tapeugöt lomba-lomba nyan mandum, lomba hafai Quran macam-macam tu, baru peugöt dakwah. Bila peureulèe peugöt lagèe pusat nyoe na santunan aneuk ya ukeue kan, kon aneuk yatim tapi santunan. Nyan meusti santunan aneuk yatim lagèe saat nyoe jok amplop. Nyoe kon lôn peureumeh ata Pak Geuchik, lakèe meu'ah Pak Geuchik kan. Ukeue bila peureulèe bèk lé amplop tajok, tabloe kaméng-kaméng tajok. Meusti tajok amplop, nyoe lakèe meu'ah keu luyak jingkai amplop droeneuh, ban tajok péng 100 sapo, ramé jih 100 sapo tajok péng. Man 100 ribèe uroe nyoe, peue péng 100 ribèe? Nyoe mi kan? 100 ribèe, kan tateubiet u luwa nyang siap. Hana trok rumoh tawoe ka abéh péng 100, tabloe kacang, tabloe macam-macam, bloe balon saboh. Aneuk yatim ka abéh péng. Ukeue kaméng ju tabloe, tajok ju saboh. Kaméng dara. Tajok ju kaméng, 10 boh kaméng. Nyan kaméng nyan meusti peureulèe. Hai ék, pakon hai ék. Insya Allah talakèe pat nyang mungken teuk tapeusapat yue galom nyan ka tapeusapat péng. Laén ék tapeulaku nyan hai ék. Tajok ju kaméng dara saboh. Oh peureulèe ineuk pajoh isi. Oh peureulèe péng ipeubloe. Oh péng hana peureulèe ineuk pajoh pih han ipeulara. Na aneuk. Hai teungku kaméng dara tajok, pane aneuk teungku hana kaméng agam, hana peue jeuet iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Peue meukaméng uroe nyoe nyang po kaméng pih na cit nyang seulingkuh. Tapeugöt santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue kon hanya santunan aneuk yatim, mama aneuk yatim tabi santunan. Bila peureulèe lheueh ban bagi mandum, tahôi ma ilom. Tatanyong bak aneuk, tanyong lé Pak Geuchik teuk. Ikah nyak mak keu nyang teuh? Na geujak mak? Na. Pat mak kah? Inan lam kawat. Muda mak keuh mantong. Ikah aneuk lôn bui padum, lôn barô phon. Na adék lôn hana, lôn sidroe. Oh, saboh aneuk mantong, kok muda mantong mak. Eh, yue hôi mak keuh jak keunoe. Mak, geuhôi Pak Geuchik. Ujak jumah yatim dong mandum. Tanyong Pak Geuchik enteuk. Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan? Geuseuôt lé mak aneuk yatim, peue neubi Pak Geuchik, PKH keu kana. Eh, minyeuk, boh manok, Indomie kana. Nyang galom na ci peugah. Nyang galom na geulantoe. Ya, hai Pak Geuchik. Enteuk jeuet geukheun Pak Geuchik, ho aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet. Tapeugét nyan hanya keu contoh lôn meupeugah kan. Ha, peugét santunan aneuk yatim bila peureulée nyan, tapeugét santunan ma aneuk yatim dan sebagainya, bi bantuan. Nyan maka lam buleuen Maulud nyoe le that hikmah Maulud. Peue ta keuleubehan Maulud nyoe? Rayeuk that pahala Maulud. Dalam kitab I'anatut Thalibin lam kitab nyan na cerita di masa Malik bin Marwan. Watée nyan Malik bin Marwan nyan gubernur geuh nyan, geuh nyan raja. Rupanya na sidroe aneuk miet muda, aneuk yatim, tinggai ngon mak. Hobi that aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe puplueng-puplueng guda. Meusi lagée aneuk miet muda geutanyoe kan asai ka seupôt manoe-manoe, leungon glé, sôk bajée beuglé, HP nyang hanjeuet tuwoe, cok Honda balap-balap. Keunan aneuk muda tanyoe. Cui keudeh bak kantô bupati jih, hi lé. Sira puplueng Honda, meulagu keudroe tu Honda. Gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Gara-gara sebotol minuman, pam ka teuti ateueh jalan. Aneuk muda nyoe kan, nyoe di masa Malik bin Marwan cerita lam kitab nyoe, ijih lagée nyan hobi. Asai ka seupôt manoe, manoe cok guda. Beudôh puplueng tu guda. Cudu, kucudu, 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 baplueng guda. Rupanya teungoh puplueng-puplueng guda, meulagu tu guda. Ya mualliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe basa geutanyoe, ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Sira baplueng guda, kucudu, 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 kucudu. Di guda uroe nyan pih seupôt nyan uma seumangat that guda nyan lagée ka lheueh keunong karate deng tadi. Jiplueng guda cukôp teuga, rupanya lewat dikeue istana Malik bin Marwan. Gobnyan gubernur, ikeue istana gubernur lewat. Watée lewat dikeue istana, aneuk gubernur nyan inong saboh tok teungku aneuk, kôb tari aneuk, aneuk raja, kôb lagak. Ibeudôh aneuk raja nyan, ibuka pintoe geureubang, iteubiet u luwa pageue, hana meukon seupôt nyan meunan. I guda nyan teungku jitarek-tarek lé aneuk muda nyan hana idong lé teungku. Sabab guda ka hana pakai rem cakram jih. Rupanya paih teubiet aneuk dara nyan, brum, jigrob meugila bak dada aneuk dara nyan, hinan meubhok-bhok darah, langsung isdet. Tahu isdet, Bu? Isdet duduk di keudè makan karepet, mati lampu, teumamus karét-karét. Maté. I teumpat ju maté aneuk muda, aneuk dara nyan. Rupanya ka keuh jibeudôh teuntra mandum teuntra raja, meujidrop aneuk muda nyan. Icok manyét aneuk raja, aneuk muda nyan u istana iba. Ipeuleumah teuh bak raja, man geu-eu lé raja, aneuk geuh meuninggai, teungku meutot-tot, hu muka mirah muka raja. Geutanyong lé raja, "Pakon, pakon?" Ijaweueb lé ureuëng, "Ya, aneuk muda nyoe po." Geu-eu ateueh aneuk muda nyan mirah muka raja. Sehingga dudoe teungku ka keuh geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang pantas keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku, hukum kisas. Artinya nyawa harus dibayar dengan nyawa. Aneuk lôn ka maté, kah harus maté. Meunyoe meunan singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, lheueh leuho meunyoe basa tanyoe. Lheueh seumayang leuho, abéh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, giliran kah kucok ikeue lam kawan ramé, kukoh takue ngon jaroe droe ku kukoh takue." Nyan ban raja beungéh that-that, aneuk geuh cukôp tari. Rupanya ka jula peugah-peugah haba, jilakée meuáh lé aneuk muda nyan, geuseuôt lé raja, hana meuáh-meuáh, sakét that até geuh. Rupanya ka sikhan malam lakée-lakée meuáh nyan ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana meuáh keu lôn, sipeue lôn lakée?" "Jeuet." "Peue ta?" Neubi idin keu lôn siat lôn keumeuk woe. Lôn na mak lôn, hana lôn peugah bak mak lôn watée lôn jak. Mak lôn inoe hat malam lôn hana lôn woe, até geuh gobnyan han teungeut meunyoe hana lôn woe lôn. Sabab jameun ka hana HP. Rupanya bak ilakée-lakée idin meunan na ureuëng lam kawan nyan sidroe geukalon até aneuëk muda nyan, geupeurati bak muka aneuëk muda nyan, geu-eu ateueh muka aneuëk muda nyan. Oh, man sang hi aneuëk muda nyoe jujur. Nyan, maka kheun ureuëng tanyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian, hi ureuëng biasa ék tateuba, nya kan? Nya, ban ta-eu sidroe ureuëng gleh, ureuëng inong putéh lagak, teubayang teuh, nyoe ureuëng kaya. Padahai kadang rumoh karab reubah. Bak bayangan, ban ta-eu hi ureuëng itam meunan, adak lam Pajero geutrön nyan siat gob. Nya kan? Sidroe ureuëng ék neubayang gét, ci neukalon kamoe agam, nyoe lakée meuáh keu kamoe agam. Ban neu-eu sidroe ureuëng misée ubé raya, beujanggot panyang, ôk geugondrong trok keunoe bahu, meubeurewok ureuëng, ék teujalok neuh keu ureuëng gét. Han kan? Nyang keujeuet wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Walaupun nyan gét, inoe bak tanyoe Aceh ban ta-eu ureuëng sab geubuka bajée, tato peunoh bak badan, ék teubayang teuh keu ureuëng gét. Han kan? Nyang keujeuet maka kheun ureuëng Aceh jameun, pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam pa. Nyan identik lagée nyan, tapi hana mandum. Ban takheun pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada. Bék sampai tanyoe asai ka meubulée dada pancuri teubée. Ban tawoe rumoh, ayah neumiet geusut bajée dada meubulée, "Oh, pancuri teubée awai." Rupanya hai mi meutuwah, geukalon lé sidroe ureuëng ata aneuëk muda nyan. Nyoe hi jujur aneuëk muda nyoe. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku," nyoe pat, neubi idin keudeh aneuëk muda nyan bah iwoe siat. Meunyoe lagée nyan ipeugah, sang lôn kalon jih jujur. Geukheun lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunyoe iplueng ka keuh lôn keu geulantoe, lôn sibagai jaminan. Bah neukoh takue lôn." Geuseuôt lé raja, "Kah na katusoe jih?" "Hana." "Man pakri beuhe kajamin?" "Kukalon wajah sang ureuëng nyoe jujur." "Man biet ata kapeugah nyan?" "Biet." "Meunyoe meunan," kheun raja, "lôn bi idin keu kah, hai aneuëk muda, untuk woe siat. Tapi singoh uroe lheueh-lheueh kah beumeutipék keunoe, kareuna ngon jaroe droe ku kukoh takue kah gara-gara kapok aneuëk lôn." "Gét ya daulat tuanku." Beudôh aneuëk muda nyan ilakée idin bak ureuëng jamin, "Neupeuidin lôn, Teungku Rayeuk, that lôn lakée terima kasih ka neujamin lôn. Lôn jak woe, lôn jak peugah bak ureuëng syik lôn." Gét. Icok guda aneuëk muda nyan iba plueng lom, kujudu, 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 iwoe u rumoh. Trok u rumoh ilapor bak mak, "Mak, assalamualaikum." "Waalaikum." "Pakon jula that?" "Waalaikumsalam." "Pakon jula that kawoe aneuëk?" "Mak, musibah, Mak." "Musibah peue, Nyak?" "Ilôn ka lôn pok aneuëk raja, Mak." "Ngon peue kapok?" "Ngon guda, jigilho lé guda aneuëk raja, meuninggai di teumpat, Mak." "Masya Allah, aneuëk meutuwah, pakri teuma hana idrop kah?" "Lôn ka idrop, Mak." "Mak, meunyoe ka idrop kiban kawoe?" "Na ureuëng geujamin lôn, Mak, sidroe, lôn singoh payah lôn gisa kareuna lôn akan geuhuköm kisas, geuhuköm geupancong lôn singoh ikeue ureuëng ramé, Mak, lé raja. Nyoe na ureuëng jamin lôn, Mak. Nyang gara-gara gobnyan geujamin lôn, lôn woe lôn jak peugah bak droeneuh, Mak." Geuseuôt lé mak, "Aneuëk meutuwah, singoh beungoh aneuëk beu awai ka gisa aneuëk. Bék sampai maté gob saboh teuk gara-gara kah nyang ka maté saboh. Aneuëk kok warah mai. Nyan biet kok warah mai. Bék sampai meuninggai saboh teuk nyang ka jamin kah gara-gara saboh ka maté saboh teuk. Ci neueu ma aneuëk nyan. Meunyoe ma tanyoe nunggu." Keujadian di Banda Aceh, ipupok aneuëk wali nanggroe. Ideh Banda Aceh, meusti atau aneuëk bupati Banda Aceh. Meuninggai, idrop rupanya. Watée idrop, na teungku imum chik geujamin inan. Lakée idin jak woe siat keunoe u gampông meu. Meunan trok keunoe ilapor bak mak, "Mak, lôn musibah, Mak." "Musibah peue, Nyak?" "Kupok aneuëk bupati Banda Aceh, Mak, ngon honda. Meuninggai, meuninggai di teumpat. Man kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, lé awak Kapolda drop lôn, Mak." "Man peujeuet kawoe?" "Engkeu na imum chik geujamin lé gobnyan, Mak, engkeu geubi idin di antoe jak peugah bak droeneuh." Geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuëk, Medan luwah that, aneuëk. Beubeureutéh keu kaplueng. Nyang ka jak u Medan ka peugah KTP laén na ka deungoe." Ka eu enteuk meunyoe jok Malaysia, Malaysia ju keudeh ka lingkeu. Mang iseuôt lé aneuëk, "Mai imum chik jih geujamin lôn, kon cara yah keu ikah." Aneuëk ma geutanyoe beda that ngon ma aneuëk nyan. Geuseuôt lé ma aneuk nyan, "Aneuk, singoh ban beungoh neueu gisa aju mak neueu, na kadeungoe?" "Na, mak." Rupanya singoh ban beungoh mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe, lheueh seumayang duha-duha mandum ka beungoh. Beudôh aneuk nyan ilakée idin bak mak, "Mak." "Nyoe pat aneuk?" "Neupeumeu'ah sigala dosa lôn, mak." "Gét aneuk, ikah ka peumeu'ah dosa lôn cit aneuk. Droeneuh hana dosa bak lôn, mak, lôn dosa bak droeneuh. Neupeumeu'ah lôn, mak. Nyoe pertemuan terakhir, mak, uroe nyoe. Alheuh nyoe hana tameurumpok lé tanyoe. Kadang di akhirat teungoh barô meurumpok keulai." "Gét aneuk meutuwah." "Neupeudin keu lôn, mak." "Gét, beuseulamat aneuk." "Ai mak, beuseulamat ikoh teungku." Oh nyoe. Hom kadang soe tu'oh lé seulamat keuh. Hom pokok jih ikoh teungku mak, beuseulamat teuma. Ka keuh gét. Beudôh aneuk muda nyan itreun idong bak reunyeun keu barat. Sira ikheun sikrek ikheun. Nyan cit deungoe jih kheun. "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin Nabi." Nan teupeue ikheun? "In khalasani Allah jisman," meunyoe Allah geupeuklir tuboh lôn, geupeubeureuséh masalah tuboh lôn nyoe, geupeubeureuséh masalah lôn, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, Allah geupeuklir masalah, nyan a'mal walimah. Walimah nyan khanduri ureuëng meukawen. Walimah ka ureuëng meukawen. A'mal walimah, lôn peugét khanduri pesta. Li maulidin Nabi, keu maulud Nabi. Nya, ipeugah. Lôn peugét lagée khanduri ureuëng meukawen, beumeuwah lôn peugét keu khanduri maulud Nabi. Lagée khanduri ureuëng meukawen. Nya nyang na ikheun. Icok ju guda aneuk muda nyan iba plueng lam gudang. Cudu, kucudu, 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 sidai iba plueng. Nyan hana ikheun lagu lé, sebab tinggai meulinggai, peue takheun lagu malam. Iba plueng ju guda, kucudu, kucudu, kucudu. I raja ka lheueh geuseumiyueb aneuk-aneuk, geuka jula dikeu geupreh aneuk muda nyan hana trok-trok. Geukalon lé jeuem nyan lé raja, aneuk muda nyan hana trok-trok. Geukheun bak ureuëng jamin, "Ho ureuëng jamin ka? Ék keunoe, ék keunoe. Aneuk muda jih hana trok." Di ureuëng jamin nyan até geudub-dub, abéh ikée tinggai KTP. Ikée pih hana mampu rukuk jamin, kutu tho that. Icukeh lé ngon lom, asai ka lagée nyan cit kana tho peucoh-coh. Cok. Tu. Itu lé ngon meubut, meubut. Teungoh-ngoh geupike-pike lé. Rupanya teungoh ék nyan, watée ka siab raja-raja geuneuk huköm pancong ngon ureuëng jamin nyan. Deuh teuk aneuk muda sidroe teungoh lam padang pasir, jiba plueng guda, jibeudôh abée guda. Ikheun lé sidroe ureuëng, "Ya daulat tuanku, pak na ureuëng ba plueng guda lam gurun pasir jih." Ci tapreh lé siat. Preh teuk, rupanya aneuk muda nyan ju trok. Meunan troh aneuk muda nyan jipeudong guda-guda, jiikat guda, ibeudôh aneuk muda nyan, iék ju teupanggong meunoe. Rupanya raja ban geu-eu lé raja hu muka, siab geutarek peudeueng lé raja. Rupanya meunan geutarek peudeueng deuh bak mata gobnyan, aneuk muda nyan sang aneuk geuh ka udeb keulai. Aneuk geuh ka udeb lom. Rupanya meutot-tot raja peudeueng bup rot bak jaroe geureungkhom aneuk muda nyan meugeuwa teuk, hana geupeuleuek-peuleuek geuwa aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Aneuk, peue amalan kapeubuet lé kah? Ci kapeugah sigoe peue amalan kah?" "Hana, ya daulat tuanku, na." "Ci kapeugah?" "Hana." "Hék meudawa?" "Hana lôn amal sapeue." "Ci kapeugah peue na kapeubuet lé kah? Pakon kah uroe nyoe teubayang sang-sang aneuk lôn ka udeb keulai?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Nyang na sira lôn treun lôn dong bak babah pintoe keu barat lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah min jisman min hadhil waqi'ah.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah daripada keujadian lôn uroe nyoe, a'mal walimah li maulidin Nabi. Lôn khanduri pesta keu maulud Nabi." Nyan nyang na lôn kheun. Meutot-tot raja hi mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe geuculok jaroe lam gantong, geucok péng, meunyoe basa tanyoe trok 15 juta, 20 juta, geujok keu aneuk muda nyan. "Nyoe seudeukah lôn keu gata aneuk meutuwah, uroe nyoe bebas tuboh gata daripada ancaman dan gata hana sapeue-sapeue, silakan beudôh jak woe keulai aneuk meutuwah. Nyoe pat péng 20 juta," meunyoe basa tanyoe. Beudôh jak woe ju aneuk muda nyan, icok péng-péng beudôh jak woe. Untông na geukheun lé raja, "Nyoe 20 juta ongkoh pok aneuk kée baroe." Peue keuleubehan jiteumeung lé aneuk muda nyan? Nyang peurtama, jauh daripada musibah. Nyang keudua, seulamat nyawöng. Nyang hana jeulaih meulinggai. Nyang keulhée, meutamah harta. Nyang keujeuet ci neu-eu ureuëng peugét khanduri maulud. Pat nyang ka gasien gara-gara khanduri maulud? Hana. Maken rayeuk geupeugét khanduri, maken meutamah makmu geubri lé Allah. Nyan, rupanya nyoe keuleubehan dalam memperingati maulid. Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda. Sebab ata tapeugah nyoe teungku pasti na ureuëng bantah. Pasti na. Itu lam kitab tapeugah ibantah lé ureuëng. Hai. Nyan kisah lam kitab lôn peugah. Meunyoe han kapatéh nyan na kisah nyata lôn peugah. Nyoe kisah nyata. Sebab ikah daripada ka patéh keu kitab, leubeh ka patéh keu HP sebab, ya kan? Ci ka kalon lam HP kan, saboh kisah nyata nyang ipeugét bak cerita bak HP Teungku. Di Libanon. Nan teupat Libanon? Libanon. Lewat adai ka nah keunan. Di Libanon Teungku, rupanya awak Libanon asai Maulud cukup galak bak ipeurayeuk ureuëng Islam nyang na di Libanon. Rupanya watée buleuen Maulud Teungku, asai 12 Rabiul Awal cok beudé timbak watée. Lagée 17 Agustus bak tanyoe teungoh malam teuntra ka na timbak watée. Cok beudé timbak. Du, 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 itimbak. Rupanya bak saboh watée buleuen Maulud itimbak awak-awak Libanon. Du, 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 du. Bak timbak nyan Teungku na beudé keusasar peluru. Kon watée itimbak roh uyueb lé kiban meugot trum ipo meukeunong teuk aneuëk Yahudi sidroe. Ipo aneuëk beudé paih bak jantong aneuëk Yahudi nyan Teungku. Itamong aneuëk beudé bak jantong teudong aneuëk beudé. Iteumeung lé awak Yahudi ba plueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét ipereksa jih koma i rumoh sakét. Watée ipereksa Teungku aneuëk beudé lam jantong teuninggai. Meusapat lah ubé na dokto-dokto laju ahli beudah Teungku ka meusapat awaknyan ka siap keuneuk operasi aneuëk muda nyan. Payah operasi. Rupanya aneuëk muda nyan teungoh dalam keuadaan koma. Ibeudoh ureuëng jak lapor bak ma jih seubab jih neuk operasi. Geubeudoh ma jih amak awak Yahudi nyan sira geuplueng geumeupép-pép. Geukheun lé ureuëng Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, eh, Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah awaknyan iteumimbak aneuëk-aneuëk kée keunong." Meunyoe basa tanyoe, "Aneuëk lôn keunong beudé Muhammad gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah Muhammad. Ho kah Muhammad, ka tanggong jaweueb Muhammad, aneuëk lôn maté Muhammad." Dokto ka ipreh mandum troh ureuëng chik. Meunan troh ureuëng chik i rumoh sakét, meubruh ibeudoh aneuëk muda nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jiwa mama. Ibeudoh dokto, ipereksa aneuëk-aneuëk beudé hana lé lam jantong, ubé na dokto-dokto itamong Islam. Nyoe kisah nyata keujadian. Nya, nyoe keuleubihan Maulud. Man nyang asoe kitab kupeugah, asoe Google kupeugah, han ka patéh keu alek ku keudeh. Nya, nyoe keuleubihan Maulud. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Nabi Muhammad nyoe mulia peugah lé Allah. Dubna mulia Nabi Muhammad. Jangankan Nabi geutanyoe, nan Nabi luar biasa. Ci neukalon Allah dalam kitab Kawakib Durriyah, Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, lam nuraka. Andai kata geutiek lam nuraka, han geuazeueb lé Allah. Man geutanyong lé ureuëng, "Ék mungken lam nuraka han geuazeueb?" Ijih lam nuraka Teungku kan, meusti tabayang lé geutanyoe, nyoe tabayang. Man tapeugah pasti ka hana teutu'oh, sebab hana ureuëng nyang ka lheueh tamong teubiet lom. Ya kan? Lam nuraka kan saban tabayang geutanyoe, hai hana saban that. Artinya bayangan geutanyoe lagée ureuëng tamong peunjara kan. Na ureuëng tamong peunjara, lam peunjara jiazeueb. Toh jiazeueb, lam peunjara ipoh geuh. Na kan? Soe nyang ipoh lam peunjara? Pancuri manok, pancuri kaméng, awak sabu-sabu. Iteumeung ipoh, "Hei kamu, ke mana kamu bawa barangnya?" Puam lé, "Pak, enggak, Pak. Hana enggak, enggak." Pum lé. Awak balap-balap Honda. Teuma meusti ureuëng korupsi geuh, menteri meusti. Menteri, gubernur tamong peunjara gara-gara na ipoh lam peunjara. Hai, neuka lam peunjara cit. Taneuk poh awaknyan. Ibeudôh polisi, wap, ireugam boh sôk. Ikheun lé awaknyan, "Eh, kami punya pengacara. Kamoe na pengacara." Ibeudôh polisi, puam, itumbok, ipeulapor bak pengacara, salah-salah ureuëng tumbok payah tinggai lam peunjara, nyang lam peunjara teubiet. Igob nyan ban carông geuh. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng kaya-kaya ladôm teuta-eu ka ipeuleumah, na menteri-menteri lam peunjara. Tapi gobnyan teunang keudroe geuh. Lam peunjara geuh éh kasô-kasô mangat, pakai AC, ya kan? Kan na model lagée nyang ipeuleumah kan? Nah, hai uroe jih lôn kalon meunoe bak watée ipeuleumah bak TV, bak Najwa Shihab nyan kan na. Sampai bongkar rahasia ureuëng nyang na lam peunjara. Peue tam nyan? Ujeuen. Ujeuen na? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allah. Hana? Dah hék kok. Ka, beucin deungoe lé, beu teuk. Inoe takwoe. Ka, beu teuk. Meunyoe meunan ureuëng nyang na lam peunjara, Teungku, na nyang keunong poh, na nyang hana. Meunyoe meunan lam nuraka, na ureuëng nyang brat geuazeueb, tapi na ureuëng hana brat, teumasok Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. Ureuëng nyang nan saban ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Abu Keunirè na neuturi? Hana. Abu Keunirè Teungku Muhammad Nur, Teungku Mak Nu boh nan, tinggai daerah Bagok, daerah Aceh Timu, ureuëng beuet di Tanoh Mirah awai. Malém Abu Keunirè. Lôn tuan watée lôn beuet bak Abu Keunirè, geukheun lé Abu Keunirè watée nyan. Nyan, cin deungoe. Kheun Abu Keunirè, "Meusi neukhanduri di rumoh neuh, boh khanduri udeb, boh khanduri maté. Han beureukat khanduri droeneuh, meunyoe hana neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muham-," Nan deungoe? Watée neukhanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, nyak beureukat. Tapi beunan Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bék enteuk nyak tanyong soe nan, na Muhammad, na pakek tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan bék Muhammad meusambong ujong. Bék Muhammad Yunus, bék Muhammad Ramli, Muhammad Junan. Taundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh keu beureukat. Sampoe lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi na Muhammad nyang nan Muhammad nyan pancuri, pakri Abu?" Geuseuôt lé Abu, "Pancuri, pancuri keudeh. Teuma watée taundang bék takheun, 'Ho Teungku Muhammad pancuri.' Teuk malam neujak bak khauri, bék takheun meunan." Nyan, meunan taundang nyang nan Muhammad. Nyang keujeuet meunyoe ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek-ejek. Nan deungoe? Muhammad hanjeuet ejek. Itanyoe biasa ban taboh nan Muhammad cit ka meuejek. Aneuk-aneuk miet ban taboh nan, nan aneuk nyoe Muhammad, iseuôt lé aneuk miet, "Muhammad, bheng, toh geuntot geujak kaméng." Hanjeuet kheun nyan, dosa teuh. Pakon? Seubab Muhammad nyan nan Nabi. Sifeuet ureuëng Aceh meunan ku. Ureuëng Aceh meusi teungku gob. Meusi teungku gob, teungku luwa, na tom taejek. Bak TV dum ipeuleumah teungku-teungku, teuh beungoh keu na teungku nyang meunoe kan? Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana, macam teungku bak TV, hana ejek-ejek tanyoe. Tapi meunyoe keunong teungku droe teuh sabe-sabe Aceh, ejek, nyang ejek awak Aceh. Lagu-lagu gob han taejek, lagu droe taejek. Aci neueu lôn kheun lagu saboh lagu droe teuh. Nyoe lagu droe teuh lagu nyang viral jameun yoh gohlom na HP viral. Hana meusoe karang lagu nyoe, tapi cukôp gét lagu. Aci deungoe, man sulông hana lagak. Cin deungoe lôn kheun lagu Aceh saboh beuh. Nan deungoe mi. Nyang nak woe, nak woe ju, hana peue-peue. Ha, hana peue. Neupreh keu beurangkajan han kujak lé keunoe. Ka. Neueu lôn kheun lagu jameun saboh. Lagu jameun nyoe teuh geukheun bak binéh ayôn teungeut aneuk miet. Watée geuwoe prang, ureuëng geuwoe muprang geukheun lagu nyoe teungeut geuh. Nyan ban gét lagu jameun. Hana meusoe karang. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ha, ni. Meujampu mirah. Maka. Hai putéh kuneng ék kaméng, kaméng teuh tu ék kaméng nyang putéh kuneng teubiet. Meujampu mirah ék gajah, ék na gajah keu nyan ék. Cit diejek lé ureuëng. Pakon lagu droe teuh. Maka dak teungku-teungku droe teuh taejek. Teungku gob han sapeue pih. Nyan neukalon. Rupanya nyang keunan Muhammad han geubi ejek. Ka, sineukalon lôn peugah keuleubehan nan Nabi saboh. Abéh nyoe tawoe inoe. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Empat kiban pun neujak peugah hana meukarat bak lôn. Han kuat patéh. Keucuali malam nyoe konser barô dak ujeuen neudong. Ka, keuleubehan nan Nabi Muhammad. Hai, Nabi nyang keuphon geupeugah Tuhan peue Nabi? Nabi Adam. Watée geupeugét Nabi Adam, geupeugét Siti Hawa, geupeugét syeuruga, geupeugét Iblih, geupeulôp Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-Iblih lam syeuruga. Nyoe singkat lôn peugah. Ka tinggai lam syeuruga awaknyan malée. Bék jak tanyong lom, soe awai teungku nyan, soe awai lam syeuruga ngon Nabi Adam, hai tak meudawa nyan. Pokok jih Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-Iblih ka na lam syeuruga. Allah neukheun bak Siti Hawa ngon Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Pajoh peue nyang hawa, jép peue nyang meuheuet, tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak beuh, wala taqraba hadzihis syajarah, fatakuna minadh dhalimin." Bék kaputoe-putoe droe keu bak-bak nyoe, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Oke ya Allah. Peugah bak Siti Hawa, "Siap ya Allah." Rupanya ideungoe lé Iblih ata nyan. Bak saboh watée ikalon teuh Iblih, ikalon Nabi Adam ngon Siti Hawa dua geuh uman cukup mesra dalam syeuruga. Dua geutok lam syeuruga. Tapi hantom peureunah iteubiet su bak babah Nabi Adam bak Siti Hawa, hantom geukheun meunoe, "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Padahai dua geutok, tapi hantom geukheun. Tapi aneuk miet muda gampông geutanyoe iteumeung kheun nyan. Bak cewek ikheun, "Dunia milik kita berdua." Iseuôt lé cewek, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak dik." Rupanya teuh tapareksa Honda ata gala, HP ata ngon, bajée ata adék, luweue ata abang. Nyang ata jih nyang keu ata itoh, pruk iteubiet ék, nyang keu nyang ata jih. Rupanya Nabi Adam hantom kheun nyan cukup mesra dua, ikalon teuh lé Iblih. Watée ikalon lé Iblih, teuingat Iblih, geuthat mesra dua geuh. Sangkira hana awaknyan dua, tinggai lôn lam syeuruga. Meunyoe tinggai lôn, cukup seunang sidroe keu inoe. Nya, rupanya Iblih han ék ikalon nikmat Nabi Adam. Iblih han ék kalon nikmat gob. Nyang keujeuet ureuëng nyang han ék kalon nikmat gob, nyang keu nyan Iblih. Nyang kana sifeuet, tanyoe meunyoe ka iduek sifeuet Iblih lam até, sabe han ék taeu keu nikmat gob. Gob seunang han ék taeu. Na teungku ipeumulia lé gob, beungéh gobnyan. Gobnyan beungéh, peue urosan. Beudôh ureuëng laén jok seudeukah keu teungku, gobnyan pépék, "Teungku, peue teungku lewat nyoe, si teungku mita seudeukah," sang-sang keu bak ma jih talakée. Jih ijok han sapeue han, gob jok jih empat pék. Nyoe keuh Iblih. Rupanya Iblih watée ikalon Nabi Adam meunan teuingat Iblih kiban cara Nabi Adam nyoe bu peuteubiet lam syeuruga. Meutingat itu, oh, Allah han geubi pajoh boh kayée nyan. Meunyoe meunan ibeudôh si Iblih jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn Iblih. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Seuôt Nabi Adam, "Eh, mungken mat, nyoe Adam. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga Adam, eh. Tapi ka teupeue Adam, na saboh cara Adam beubék teubiet." Geupeugah Nabi Adam, "Man kiban teuma? Pajoh boh kayée nyoe. Nyoe boh kayée nyoe ka pajoh, nyoe boh kayée nyoe beunama boh khuldi. Khuldi artinya kekal. Meunyoe ka pajoh Adam, eh, kah kekal." Geuseuôt Nabi Adam, "Hai, Allah han geubi pajoh." Iseuôt lé Iblih, "Beudeumi Allah lôn Adam. Beudeumi Allah Adam, meunyoe ka pajoh kah kekal." Nyan, sifeuet Iblih rupanya peubloe nan Tuhan bak meusulet. Nyang keujeuet ureuëng meusulet uroe nyoe peubloe nan Tuhan cit. Ureuëng meukat eungkot contoh. Beudôh tanyoe tatanyong, "Padum yum eungkot sikilo?" Geuseuôt, "25, 23 han jeuet." "Hai kak, beulilah aku pangkai 24." Nyan, pangkai 24 geucok 18. "Beulilah lôn," rupanya geupeubloe nan Allah meusigoe ngon nan eungkot. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng sulet awak nyoe le peubloe nan Allah. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh watée peubloe nan Allah lé Iblih, rupanya Nabi Adam roh geupajoh boh khuldi. Watée lheueh geupajoh, hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét peubuet dodoi droeneuh. Donya. Watée geupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam meugeupeutrön teuk u donya. Watée geupeutreun u donya lé Allah, Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi, teusuet pakaian, teulheueh Nabi Adam. Geujak mita ôn kayèe, geutôb, geupeugöt ngon tôb aurat. Geucok geupeutreun Nabi Adam keunoe u donya, geupeupisah lé Allah ngon peurumoh. Siti Hawa keudeh geupeuduek di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet nyan, bahasa Arab Jiddah. Jiddatun nenek perempuan. Bahasa kamoe Aceh Teumieng nèk nong. Aceh Utara mami kheun seubahagian. I Pidie peue takheun? Odong-odong. Peurumoh Abu Chik di soe takheun odong-odong. Hom, toh neukheun-neukheun. Hai, kuam dawa lôn. Nyang keu maka geuboh nan Jeddah. Nabi Allah Adam, saboh riwayat di India geupeutreun, geupeupisah lé Allah. Rupanya watèe lheueh geupeutreun keunoe u donya, meunan treun keunoe u donya, Nabi Adam Teungku geumoe sabe-sabe. Kon siuroe, kon dua uroe, kon siga minggu, kon sibuleuen. Na riwayat rab 300 thon Nabi Adam geumoe sabe-sabe gara-gara pajoh boh khuldi sigoe. 300 thon geumoe, sigoe salah ngon Tuhan. Ie mata Nabi Adam jitreun ka lagèe krueng i likot. Rupanya bak ie mata Nabi Adam itimoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama pohon kayu manis geupeugah lam kitab, kulét manéh. Nyang keudua bungong lawang kléng. Bunga lawang nyang hitam sekali. Hai kléng bahasanya. Kok hitam that? Nyang keujeuet bungong lawang kléng ngon kulét manéh rhot lam kuah lam ie lom. Pakon jeuet bak ie, geuseuôt lé ureueng inong, "Mai, amah hana teubiet ie mata gohlom kutiek beuteuga lam kuah bipo lam mata, neueu ie mata teubiet lom." Rupanya dudoe geupeugöt binatang lé Tuhan. Watèe geupeugöt binatang, ibeudôh binatang, jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam, mangat that-that, leumak maméh ie mata Nabi Adam. Ie binatang, sabe-sabe binatang ipeugah-peugah, "Ha, mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, "Oh, ka ie jép lôn." Geupike ie jép Nabi Adam, ipeugah mangat that ie mata Nabi Adam. Meugeulapor tu bak Allah, "Ya Allah, ada apa, Adam?" "Binatang, ya Allah." "Pakon?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih, kareuna ie mata ureueng nyang mo teuingat keu dau." Lhèe boh ie nyang paleng gèt lam donya. Peurtama, ie nyang teubiet bak jaroe Nabi. Pernah watèe prang ureueng ka abéh grah mandum, Nabi neupeugöt jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet nyoe, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ie. Ureueng meurupah-rupah jak jieb. Nyan keuh ie nyan nyang paleng gèt lam donya. Nyan di ateueh ie mutlak lom. Saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt lam donya, ie nyang teubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad. Nabi Ismail. Watèe geupeuplueng lé Siti Hajar, geupeuéh inoe bak Bukét Safa. Geu-eu keudeh bak Bukét Marwah, jibeudôh cahya, pantulan cahya ateueh batèe, thang-thang meukilat-kilat, ibeudôh ie. Teuingat geuipat na ie, geuplueng ju keudeh bak Marwah. Teuh troh keudeh geubalek keu sang-sang ka ideh lom bak Safa. Geugisa lé, tujoh goe meugisa-gisa. Teungoh geuplueng-plueng nyan jak seutôt ie, tajô malaikat. Nabi Ismail ka geupeuéh, geucok tungkat, plak, geutôb bak ujong gaki Nabi Ismail. Bum, beureutoh ie, bum, iteubiet ie. Bub, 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 iteubiet ie. Geukalon dari Bukét Marwah, Safa dan Marwah. Geukalon keudeh ie meubub-bub iteubiet, sira geuplueng geukheun lé Siti Hajar. Zam-zam, zam-zam, zam-zam. Peue zam-zam nyan? Kumpul, kumpul, kumpul. Meutamon, meutamon, meutamon. Sangkira hana geukheun meunan, ngop nanggroe Meukah nyan. Nyan ban teuga iteubiet ie nyan. Nyan keuh nyan ie nyan meutamon, geuboh nan ie zam-zam. Sunat jieb ie nyan, ureueng nyang seuréng jieb ie nyan, rayeuk keumungkinan maté seulamat iman. Nyan peugah lam kitab. Beuseuréng tajieb ie zam-zam. Geuseuôt lé ureueng gampông meu nyoe, "Hai Teungku, teuma hinoe pat tajieb, Teungku?" "Ie mon bo neujeuhak." Hai ka lheueh taceurita ie Arab, keupeue tanyong hinoe. Nyan ie nyang keudua nyang paleng gèt. Ie nyang keulhèe nyang paleng gèt, nyan bandua di Meukah. Keujadian Nabi Muhammad di Meukah watèe keujadian nyan, nyang keudua ie mon zam-zam pih di Meukah. Nyang keulhèe ie nyang paleng gèt nyang lam donya nyoe na di gampông meu nyoe. Nyan nyang aneh. Nyan nyang na bak tanyoe nyoe ie nyang keulhèe. Peue ie Teungku, ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Rupanya bak jaroe, bak gaki, bak mata. Khusus umat Nabi Muhammad. Ie mata nyang iteubiet bak mata geutanyoe watée tamong ro ie mata. Ie mata nyang tamong teuingat keu desya. Nyan ie mata nyan ék iplen apui nuraka. Nyang keujeuet i donya nyoe teututong, bum, tutong rumoh, nyan cok ie peuek u ateueh, bék jak peuek minyeuk han teumeung teubiet. Maka ngon ie peuleuen apui. Meunyoe meunan leuen apui donya ngon ie, leuen apui nuraka pih ngon ie. Ie tah, ie mata. Ie mata teuingat keu desya, tapi nyan payah iteubiet nyan. Payah, pakon? Seubab ék peuleuen apui nuraka. Maka meusoe-soe, han patéh ci woe eunteuk, woe trok rumoh, nyoe dakwah, nyoe ka poh padum ka? 11.30. Abéh dakwah jinoe kacrét-kacrét 12.30 trok rumoh, nyoe mi kan? Droeneuh ilong singoh beungoh trok. Ka. Trok u rumoh uroe nyoe teuk duek ngon lakoe dua-dua, plen lampu, duek bandua, ci ingat keu desya beuro ie mata. Payah. Nyoe reutak tanyoe watée ingat keu desya teungku, kon teumu teukhém. Lakoe dikeue peurumoh likot. Ban taingat keu desya lakoe ban geuingat. Geutanyong peurumoh likot, "Pakon neukhém?" Kiban teukhém, watée tameucewek dua nyang rubah tangen lam blang. Geusambong ju peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" Geusoi peurumoh watée rubah lam blang nyan, ilôn tateueng, droeneuh ka laék keubeue rot leuh. Nyang keujeuet tanyoe nyoe beuteuingat keu desya beuro ie mata payah. Hai tem. Pakon hai tem? Até kreueh. Pakon kreueh até? Le desya. Meunyoe kureueng istighfar, até kreueh. Até tanyoe teungku peureuseh lagée bak kaca, bak ceureumen keunan. Sab meutiték itam sineuk. Ban meutiték itam nyan beu-o tasampôh teungku ukeue meutamah lom titék. Lagée peureuseh tanyoe bloe Sanyo kan tanyoe toe binéh laôt. Nyoe kon toe binéh laôt kan? Karena wab nyan malam ipot angén teungku, ipot ie laôt nyan. Rupanya ngon ie laôt nyan meutiték bak Sanyo sineuk ie laôt imbon nyan. Rupanya dudoe meugeuratan. Hana taboh minyeuk, hana tauet, dudoe meutiték sineuk teuk, teuh dudoe meugeuratan, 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 meugeuratan. Watée ka le geuratan, rupanya hai puta lé. Teuh tapudeb, taculok cok, ka teugleng, rupanya Sanyo hai tem puta. Pakon? Karena ka peunoh geuratan. Rupanya até tanyoe lagée nyan cit. Até tanyoe meutiték bak até, thap meutiték itam. Gara-gara tapajoh hareuem, gara-gara tamupat, prak meutiték itam. Tuwoe takheun astaghfirullah, hana talakée amphon bak Allah, meutiték lé meutamah lé lom singoh desya, meutiték lom. Rupanya itam, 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 itam até, ban ka itam kreueh até, ban kreueh até hai puta lé. Nyang keujeuet hanjeuet tameuratéb teuh dudoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka neukalon lôn teungoh teuceurita keu Nabi Adam tanyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geumoe sabe-sabe, geumoe sabe-sabe. Rupanya hai mi meutuwah, Iblih nyang rayu Nabi Adam. Nan deungoe bék otak. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit lé Allah lam syeuruga. Watée geupeutreun Iblih nan tuho phon ijak Iblih? Nah? Ha? Peubuet bak panti Manohara itu. Iblih meunan treun keunoe donya, phon that Iblih ijak u laôt. Nya. Nyoe ci deungoe bupah bék sampoe enteuk na lakoe neujak u laôt, teugoe lakoe laôt, ka tanyong, "Oh, ka iwoe Iblih lom." Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Soe lakoe, soe peugah nyang dakwah Teungku Wahid. Kajok lumboi keunoe ma nyang kon-kon peugah. Sabe-sabe karu padahai salah informasi. Iblih ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblih ijak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih? Jak peugah bak eungkot, "Eungkot, hai, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah." Macam jak upat lé Iblih bak eungkot. Bai deungoe teungku, ipeugah ju bak eungkot laén, eungkot laén peugah bak eungkot laén, meupeugah-peugah ju. Oh ma, cukup bagaih informasi model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Rupanya Allah neukalon, oh, nyoe meunyoe bahasa tanyoe meunyoe tapeubieu, nyoe bahasa nyoe ék u darat. Supaya seb i laôt mantong bék lé u darat, Maka Allah Taala geucok eungkôt, siap geutarek lidah, geupinah lidah eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah, nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya pakon eungkôt hana lidah nyan peunyeubab gara-gara upat Nabi Adam. Nyang keujeuet ureuëng nyang meuupat, ci neukalon binatang laén mandum na lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeue cit ubé silop mirado lidah. Di uleue meucabeueng lidah. Tapi eungkôt hana patéh singoh beungoh neueu taiba lé mugée. Neutanyong bak mugée, "Mugée, eungkôt saboh surée nyang na lidah." Teuôt lé mugée, "Empat surée neucok lidah droeneuh neusuet." Rupanya Teungku ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Nyang abéh yo teukon di akhirat geusuet lidah, watée maté geupeukreueh lidah, lidah tak bertulang, tapi kreueh leubeh bak na tuleueng watée maté. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, rupanya pajoh hareuem meuupat gobnyan lam donya. Watée geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Kheun Teungku Imum, "Sabe ka dawa kée ka. Bak keudée jeuet ka dawa, nyoe peue ka dawa malom ka teurakher keuh." Ka kheun laju, "La ilaha illallah." Itu nyang mata that. Oh. Geutôi Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka, jadeh maté peuhan." Ilong honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara, rupanya Nabi Allah Adam Teungku ka keu ka geumoe ka 300 thon, teuingat Nabi Adam. Oh man, ka 300 thon. Peue tamoe babah thot man? Teuingat keu Siti Hawa ho. Baru teuingat keu Siti, meunyoe meunan ka keu peuet tadong teuma bah tajak. Beudôh Nabi Adam meugeujak teuh, nyan baru jak. Nyoe teungoh geujak. Maraya that su tapak Teungku, neupike droeneuh Nabi Adam ubeuet ureuëng. Meunyoe, nyan kon Nabi Adam, Upin dan Ipin lewat nyan. Nyoe teungoh geujak. Gab su tapak geuh. U barat keu, u barat keudeh. Bék keunoe neu-eu keudeh. Meunurot informasi ka lewat Pantai Raja. Uroe tarek su uem meugeudum-geudum bak kayée tan timoh meusibak, naleueng tan timoh meusiôn. Silop tan bak gaki, tangen listrik pih hana. Honda pun hana. Moto pih hana. Beudôh jak sabe-sabe Nabi Adam. Keudeh u barat keuh. Rupanya geuthat treb meuthon-thon bak jak lam uroe tarek su uem nyan. Troh lah Nabi Allah Adam keudeh u nanggroe Meukah. Bak neujak-jak neukalon saboh bukét manyang. Rupanya teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan. Meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah tadong takalon ureuëng jiôh deuh takalon, deuh Siti Hawa. Beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan. Troh ateueh bukét nyan geukalon keudeh keunoe geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ya Allah ngon peurumoh lôn ya Allah keulai, ngon Siti Hawa, treb that-that kamoe meupisah dua ya Allah." Lheueh neumeudoá Nabi Adam, meudeuh Siti Hawa teungoh geujak-jak ideh. Nyan keu bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih. Jadi ureuëng teuh geujak lam padang Arafah nyan, nyang keunan geuplueng keunan bak bukét nyan. Nya jak bak bukét nyan, ék mandum ureuëng bak bukét nyan. Nyang ureuëng teuh lôn eu nyan trok keudeh nyang meupayong-payong, ureuëng inong pakai payong mandum. Pakai payong, pakai kacamata. Pakon ureuëng geupakai kacamata? Uroe di Arab teuh jibleuet teungku hanjeuet tableuet mata. Peungeuh that. Silau tanyoe, maka ureuëng geusok kacamata. Ilôn hana lôn sok. Malée ku takot viral na ureuëng poto tu. Rupanya ék ateueh bukét nyan. Troh ateueh bukét nyan hinan geuyue meudoá. Nabi Adam geumeudoá. Tapi ternyata watée tajak tanyoe neuku troh keunan, nyan na ureuëng-ureuëng Pakistan. Icok spidol ijok, ijok bak tanyoe. Geubeudôh ureuëng tanyoe geucok spidol, keupeue? Jak tuléh bak batée. Puta geutuléh, geutuléh nan jodoh. Andai dudoe meulakée teuk péng, meunyoe ngon péng tanyoe 300 ribée lakée, meutameudawa teuk. Kiban tameudawa spidol gob ka tacok. Rupanya imita péng awaknyan hinan, kon awak Arab nyan, awak-awak Pakistan, awak India macam tu. Nya, meunan. Ilôn kan siap ijok keu lôn spidol watée nyan. Ilôn hana lôn cok, Teungku. Lôn jak lôn eu teuk, pat taneuk tuléh lom, hana pat tuléh lé, Teungku. Kuthat jai ka ureuëng ituléh bak batée nyan meudouble-double, tuléh nan jodoh. Ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong. Mandum tuléh. Ilôn lôn jak lôn eu. Oh, hana pat tuléh lé. Igob lom ék lôn eu, ituléh ju lam ateueh nyan. Ilôn han lôn jeuet, Teungku. Tatakot paih tatuléh, paih teujodoh gob, meureuet teugeulong ka gabuek lôn ngon gob. Ha, ék tam paké. Meusti ureuëng gampông meunyoe paih kutuléh ilôn, roh kutuléh nan Nur Jannah, ka meureuet teugeulong, paih ék tam paké mangat lom. Ha, kan? Ha, meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng inong ka keujeuet, meunyoe roh jodoh di kitchen rot watée tu ipoh ka lé kupiah tu. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Nyang keujeuet troh keunan lôn kalon ureuëng meudoa tu. Nyang muda-muda nyoe, aneuk-aneuk muda, nyang peureute blah tadi, nyang peureute wa-wa tuboh. Nyan meunoe meudoa nyoe, nyan ka lôn prediksi. Iduek jauh ju, aneuk batée bebe kursi nyoe raya, ku raya lom. Iduek bak binéh meudoa, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh, ya Allah, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salih, that leungkap lakée Al-Fatihah. Aneuk miet muda-muda. Aneuk dara-dara, Teungku troh keunan meudoa cit. Meunoe kheun, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, Al-Fatihah. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha ka na cuco-cuco. Peureute duek yup tenda. Nyan troh keudeh meudoa cit. Lakée cit. Peue lakée, Teungku? Lakée jodoh. Mangkana, Teungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh geuh, peurumoh geuh likot geuh nyan ikeue. Geukheun bak peurumoh nyoe ka kheun amin beuraya beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beu geubaca. Meudoa teuk lakoe meudoa peurumoh likot. I peurumoh pi khusyuk that-that. Meudoa lakoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Sabab saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng gampông meusén tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot han deuh geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Meusén tahan that, bodi anco that. Rupanya i peurumoh na doa cit. I peurumoh doa khusus. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geudeungoe malaikat, bunoe ka kheun amin. Teuh dudoe ka peugah bék meukawen laén. Nyang beutôi tho, nyang paih kuan tok ulée bandua keubi teubiet asap. Rupanya Nabi Adam lheueh geumeudoa, deuh aju Siti Hawa idéh. Meunan deuh Siti Hawa neubeudôh Nabi Adam neutreun dari bukét nyan, geujak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa geuboh nan Padang Arafah. Puta Arafah keunal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Watée meurumpok Teungku hana peugah peue laén, hana jak tanyong meunoe, "Ho kajak baroekon?" Bak rumoh soe ka piôh, pane rumoh mam sidroe ta ureuëng gohlom. Hana tanyong bak keudè soe kajak. Nyang pulan hana tanyong-tanyong. Ban meurumpok ureuëng nyang dua, iteubiet su lam babah, nyata geupeurunoe lé Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalém, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu nyan bak babah Nabi Adam hana peuripée, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, kamoe zalém, kamoe salah, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureuëng rugoe, ya Allah." Hék geuhafai doa nyan Nabi Adam ku, doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, antara langét ngon meugantung-gantung doa. Pajan barô doa nyan jiék u langét, bak saboh uroe Nabi Adam geutamah doa. Roh geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin, neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Nyan keuh bak watée nyan, nyan langsong teuhah pintoe langét, geujaweueb lé Allah Taala. Bak geukheun neupeuamphon kamoe, ya Allah, bibarakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad. Geutanyong lé Allah bak Nabi Muhammad, bak Nabi Adam, "Adam, pat katuri Muhammad? Kaifa arafta wa lam akhluquhu? Pat katuri Muhammad golom kupeugét? Manusia pertama kupeugét kah, hai Adam. Tapi peue jeuet kameudoa ngon nan Muhammad?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Peue jeuet maya awak nyoe? Jok mik saboh kau. "Lamma khalaqtani ya Rabbi, watée neupeugét lôn, ya Allah," kheun Nabi Adam, "fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe roh lam tuboh lôn." Rupanya watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam, roh bak ujong aki phon ié. Itamong roh ié, roh bacut-bacut, trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt ié, roh lom trok bak pusat ipiôh. Dari pusat ié trok u dada ipiôh. Dari dada siap trok bak reukueng. Nyang keujeuet iteubiet nyawöng tanyoe ka rot ateueh ju keunoe. Ha, geuseuôt lé ureuëng, "Man nyoe rot ateueh?" "Hai sang nyoe rot ateueh." Sabab meunoe taeu, meusti tapeugah rot aki, na ureuëng taipok moto putôh aki gobnyan seulamat. Siap, na ureuëng ka putôh éh keuieng mantong seulamat, na ureuëng ka ikoh pruet mantong mét-mét mata udeb. Rupanya meunyoe ikoh takue maté ju na. Oh, rot ateueh iteubiet. Rupanya roh iék keunoe bak reukueng, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée watée roh ka itamong trok bak takue, siap lôn beuet ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Na, tiang aras bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Alah, ya Allah, Teungku. Langét keutujoh, keumpat, ya, ateueh langét keunam. Bèk teuntèe lé langét keunam tu, ya, ateueh langét keulimong ju kan. Ka? Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, bak langét keutujoh, maktuban, meutuléh bak langét keutujoh, nyan bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak langét keutujoh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lheueh nan droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad, kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken, ya Allah, meujandreng nan droeneuh ngon nan Muhammad. Dan hana iseulang lé nama laén, ya Allah. Cit nan Muhammad nyan laju lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti makhluk mulia. Meunyoe meunan, ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon lôn, ya Allah, bibarakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad nyan, ngon nan Muhammad nyan, neupeuamphon lôn. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan kapeugah ka beutôi, ya Adam. Nyan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kon hanya Nabi mantong geupeumulia lé Allah, trok bak nan Nabi geupeumulia, maka talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, kamoe di gampông meu malam nyoe, ya Allah, kon ngon nan Nabi meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Pakon? Nabi-nabi ka neupeulahé keu kamoe, nabi-nabi ka neupeuwafeuet, dan kamoe nyoe umat na, meunyoe neupeuamphon Nabi Adam, beuneupeuamphon kamoe malam nyoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng raya desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang pidato, ya Allah." Neukheun ju amin, hana masalah. Dan beuneupeuamphon desya geutanyoe mandum. Nyang keujeuet meunoe talakée bak Allah ngon beureukat mulod, tabeureukat dakwah malam nyoe, tabeuet jaroe mandum tameudoa bak Allah. Nyang tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، فاقض حاجات أهل بيتنا يا رب العالمين، فاقض حاجات أهل بلد الآچه يا الله يا كريم، فاقض حاجات أهل بلد فلسطين يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا يا الله على القوم الظالمين، وانصرنا يا الله على القوم المنافقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله به أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Beudôh ya woe, cok na neumie bèk tinggai. Noe keuh mantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.